Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ awˬ to lehˬ awˬ tcuh lehˬ, awˬ pa e awˬ tcuh meh aˉ laˇ teˇ k'o awˬ caˬ hpaˇ yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ hkui awˬ kehˉ nawˬ chehˇ ve, kehˉ nawˬ chehˇ ve chi beuꞈ awˬ, yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha meh aˉ laˇ teˇ k'o, jawˇmawˇ maˇ paˍ jawˇmawˇ meh aˉ laˇ naˉ le cawˬ kehˬ meuˇ k'oˆ leh, naˍ hkuˆ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ ve awˬ g'a kehˬ awˬ k'oˆ leh, hiꞈ hpawˇ kawˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, bon hpawˇ suhˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, cawˬ kehˬ meuˇ meh aˉ laˇ le ngaˬ chehˇ kuiˬ lehˬ, kehˉ nawˬ yoˬ le. A viˉ a nyi ka laˇ ve. Ngaˬ lehˬ yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui jawˇmawˇ ve awˬ loꞈ awˬ laˇ yawˇ geh to la yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lehˬ hoꞈ hk'aiˍ hk'aˆ shehˍ hpaˇ cawˬ shiˍ meuˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ pa e meh aˉ laˇ ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ yawˆ yan ve meh naˍ hkuˆ meh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ a viˉ a nyi ce le taˇ laˇ a ca la shawˍ tuˬ bon shehˉ lonˉ paw meuˇ cawˬ hpaˍ cawˬ g'awˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hawˉ awˬ yawˆ yan leh shiˍ ve hk'e ceh, yaꞈ nyi tawˇ teˇ peuˬ yaw leh, a viˉ a nyi chi hk'aw uˉ hk'aw mi ve haꞈ yawˆ yan leh, hk'aw hk'e ceh shiˍ hteˇ hkui leh ngaˇ leh te maˇ heˆ chi htaꞈ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ teˇ peuˬ a shu htaˇ nehˉ puˍ cawˇ lonˉ ve awˬ loꞈ awˬ laˇ teˇ co puiˍ teˇ paˉ te teh aˉ laˇ ve yawˆ yan leh k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ maˬ kaꞈ shaˆ, k'awˇ a dawˇ ve yoˬ, k'awˇ to bon ve yoˬ, k'awˇ ka shawˇ ve yoˬ, k'awˇ la shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui a sheh teˇ hkui naˍ hkuˆ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ paˍ laˬ lawˇ hk'aˇ a maˉ bon hpoꞈ bon ve k'awꞈ tcuhˆ leh awˬ hk'e, nehˉ Laˇ hoˍ ve puˍ cawˇ lonˉ k'oˆ leh awˬ, shaˉ caˆ ve g'a k'awꞈ htoˆ leh mvuhˇmiˬ teˇ piˇ aꞈ naˍ hkuˆ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ, k'awˇ a dawˇ ve, k'awˇ cawˬ hpaˍ k'awˇ meh bon, k'awˇ taˇ laˇ k'awˇ ka shawˇ ve, k'awˇ ca liˇ ve, k'awˇ la shawˍ haꞈ yawˆ yan leh awˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le yawˆ yan ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ ka laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ, ngaˬ naꞈ oˉ k'oˆ gaˇ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le haꞈ k'awˇ a dawˇ ve haꞈ, k'awˇ cawˬ hpaˍ ve haꞈ, k'awˇ to bon ve haꞈ, k'awˇ ca liˇ ve haꞈ, k'awˇ taˇ laˇ k'awˇ ka shawˇ ve haꞈ, awˬ heꞈ awˬ kawˇ awˬ lawn, heꞈ shiˉ shawˉ kawˇ shiˉ shiˍ awˬ lawn, shiˍ shiˉ hoˆ kawˇ, hoˆ shiˉ shiˍ kawˇ ve awˬ lawn, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Naˍ hkuˆ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ maˬ kaꞈ shaˆ ve, k'awˇ a dawˇ ve haꞈ, k'awˇ la shawˍ ve, k'awˇ to bon ve haꞈ, yaꞈ nyi awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ teˇ k'o, chi beuꞈ htaiˇ mvuhˇmiˬ kehˉ nawˬ k'oˆ ve haꞈ chehˇ a ve le, a hpu chi daˇ chehˇ a ve. A sheh teˇ hkui k'o, nuˇ meuˇ liˇ, meuˇ liˇ mvuhˇmiˬ paw leh nuˇ paw leh nuˇ kuiˉ a ve yoˬ. Hk'e htawˇ k'awꞈ uiˍ la ve chi awˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ uiˍ la ve. Oˇ hk'e pa taw leh awˬ k'awˇ a dawˇ k'awˇ to bon k'awˇ shaˍ laꞈ k'awˇ ka shawˉ ve awˬ lawn k'awꞈ ka la le, bon hpawˇ suhˉ hpawˇ awˬ heꞈ awˬ kawˇ hpawˇ le. Awˬ heꞈ kawˇ hpawˇ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh mawˬ daꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ lawn ka daꞈ le. A sheh teˇ hkui awˬ nehˉ awˬ heꞈ hpaˍ kawˇ hpaˍ ve chi awˬ, G'uiˬsha meuˇ cuˬ mvuhˇ mehˇ hpaˍ ve chi k'oˆ ve, meuˇ cuˬ mvuhˇ mehˇ hpaˍ leh awˬ, nuˬ ma k'awˇ ca ve kaꞈ, nuˬ chehˇ ve yoˬ ce le. A ma pa taw leh nuˬ ma k'awˇ ca ve yaꞈ hpaˇ daꞈ le k'oˆ k'o, a nyi htaˇ hk'e awˬ nuˬ ma teˇ ca hkuiˉ zuhˬ g'aꞈ e ce k'oˆ ma, pehˬ tawˍ hti tawˍ ve ce, pehˬ caˇ hti caˇ ve le, hk'aˆ oˉ meh hk'aˆ meh, hk'aˆ miˬ puiˉ htawˆ hkawˇ bvuhˬ k'o hk'aˆ oˉ puiˉ htawˆ hkawˇ bvuhˬ ve ce. Shawˉ awˬ hk'e, hk'aˬ nyi hk'e gaˬ leh awˬ nu oˇ hpaˇ hpuiˇ paˍ k'awˇ hkeh k'awꞈ suhˍ leh mvuhˇ meh to oˉ awˬ cawˬ maˇ mawˬ ce k'o, mvuhˇ meh to mehˍ cawˬ maˇ mawˬ. Mvuhˇ meh to k'aw tcuh cawˬ leh awˬ mvuh taˍ lonˉ chi g'a g'aꞈ ve k'o, awˬ mvuh taˍ lonˉ g'a g'aꞈ ve chi awˬ, yawˇ gaˬ htaˇ chi awˬ hpuiˇ paˍ k'awˇ hkeh ve caˇ peuˬ shiˍ ve ce. Hpuiˇ paˍ k'awˇ hkeh caˇ peuˬ leh awˬ piˉ chu chi awˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ jawꞈ k'o, g'awˆ nuˆ laˇ ve k'o, naˉ g'awˆ duiˇ laˇ ve, k'awꞈ la leh a cuˇ tawˇ kawˇ haꞈ k'awꞈ nuˇ maˍ leh awˬ nu ma teˇ ca guiˇ la ve k'o le, ehˉ pun leh, ehˉ naw naw leh awˬ, po iˉ leh coˇ ve a ma le, tawˇ kawꞈ nuˇ a ve k'o ce. A nyi htaˇ, mvuhˇ mehˇ to mehˍ cawˬ, mvuhˇ mehˇ to uˉ cawˬ maˇ mawˬ, mvuhˇ mehˇ to k'aw tcuh hpaˍ leh awˬ mvuhˇ taˍ lonˉ g'a g'aꞈ ve, gaˬ htaˇ ve awˬ hpuiˇ paˍ k'awˇ hkeh caˇ peuˬ sheˍ. Awˬ piˉ chu chi daꞈ leh g'awˆ hk'aweh laˇ ve k'oˆ ce, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ce. Awˬ nuˬ ma chi awˬ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ chi awˬ, a nyi htaˇ, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh g'a nehˉ awˬ mvuhˇ chi heˆ k'oˆ ce, awˬ to chi cawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ pehˬ tawˍ tiˉ tawˍ ve k'oˆ ce. Yaꞈ nyi awˬ, a g'oˍ hpaˇ caˇ yehˇ paˍ, a g'oˍ hpaˇ dawˬ yehˇ paˍ k'oˆ leh awˬ, caˇ yehˇ dawˬ yehˇ k'oˆ naˉ caˇ k'awꞈ dawˬ k'awꞈ k'oˆ leh oˇ ve yawˇ dawˇ hpiˆ dawˇ yaꞈ ve naˉ le. K'oˆ tehꞈ k'o, awˬ mvuhˇ teˇ k'oꞈ uiˍ ve yoˬ le. Awˬ to maˇ uiˍ ve nehˉ kaꞈ, ce beuꞈ co kaꞈ nehˉ kaꞈ, suhˍ chehˇ ve naˉ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaꞈ, oˇ hk'e te yaꞈ hpiˆ daꞈ ve k'o naˉ, hk'aw hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na-oˬ. Hk'e te leh, nuˬ ma k'awˇ ca ve ce awˬ jeˬ daꞈ ve ce. Yaꞈ nyi awˬ nehˉ hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh g'a nehˉ awˬ mvuhˇ chi ehˉ nehˉ awˬ to chi cawˬ ve awˬ, pehˬ tawˍ tiˉ tawˍ ve awˬ, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ chi cawˬ ve awˬ to maˇ mawˬ ve chi awˬ, caˇ k'awꞈ dawˬ k'awꞈ ve hk'awˇ caˇ ve awˬ to hk'aw hui cawˬ hehˉ k'oˆ leh oˇ ve htaꞈ dawˇ yaꞈ ce k'o, oˇ ve htaꞈ dawˇ yaꞈ ve ce. Hk'e te leh nuˬ ma k'awˇ ca chi awˬ jeˬ daꞈ ve ce k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ taˇ chehˇ-oˆ, a g'oˍ hpaˇ caˇ yehˇ paˍ, a g'oˍ hpaˇ dawˬ yehˇ paˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ laˇ lawˬ laˇ tcuhˉ leh awˬ, moˇ, mvuhˇ hkuiˉ miˬ hkuiˉ hk'a chaw yaꞈ e meh naꞈ k'awˇ k'awꞈ k'awˇ k'ai awˬ kuiˬ paˇ k'oˆ ve naˉ le. Mawˇ naꞈ k'awˇ k'awꞈ k'awˇ k'ai awˬ kuiˬ paˇ awˬ mvuhˇ hkuiˉ miˬ hkuiˉ hk'a chaw yaꞈ e k'oˆ ce, jeˬ daꞈ ve teˇ haˉ tiˉ awˬ mvuhˇ laˇ lawˬ laˇ tcuhˉ leh awˬ, oˇ htaˇ awˬ nehˉ maˇ awˬ, gaꞈ ma shawˍ tcuh k'awˇ hk'eun cawˬ ve ce. Tcuhˉ paˍ tcuhˉ ma k'awˇ bawˇ cawˬ ve ce, ca liˇ ca hka laꞈ meuˇ le. Piˍ yaˍ piˍ suhˉ k'awˇ hk'eun cawˬ ve ce. Nehˉ awˬ nuˬ ma chi awˬ, caˇ mvuhˇ k'awˇ hk'eun k'oˆ la, caˇ mvuhˇ kaꞈ k'awˇ hk'eun ce, oˇ hk'e cawˬ ve ce le. Nuˬ ma chi k'awˇ ca ve chi tiˉ k'ai ve leh awˬ, yaꞈ nyi awˬ, mvuhˇ meh naꞈ k'awˇ k'awꞈ k'awˇ k'ai awˬ kuiˬ paˇ awˬ chehˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi awˬ piˍ yaˍ piˍ suhˉ hpawˇ teˇ k'o awˬ nehˉ maˇ awˬ, maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Nuˬ ma k'awˇ ca tiˉ g'a k'ai peuˬ. Nuˬ ma k'awˇ ca tiˉ g'a k'ai peuˬ ve pa taw leh awˬ, yaꞈ nyi awˬ, shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ a leh awˬ nuˬ ma hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ a ce awˬ, hk'aˇ k'awꞈ hk'aˇ le tawˆ nyi htaˇ yehˬ gawˬ k'a gawˬ ce, nuˬ ma teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Mvuhˇ hkui a lawˬ hkui a hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai ce awˬ nawˉ, mvuhˇ mehˇ to mehˬ gaˬ leh awˬ, k'ai kuiˬ maˇ suhˍ ce k'oˆ ma, kaˉ kuˬ haˉ g'aꞈ mehˇ puiˍ sheˍ ve, nuˬ ma k'awˇ ca mvuhˇ hkui a lawˬ hkui a g'aꞈ maˇ g'a-oˬ ce. Mvuhˇ hkui a lawˬ hkui a g'aꞈ maˇ g'a, kaˉ kuˬ haˉ g'aꞈ mehˇ puiˍ sheˍ ce. Oˇ hk'e te leh nuˬ ma, a g'oˍ hpaˇ yaˇ g'uiˬ chi awˬ naˍ k'oˆ teˇ cehˬ k'awꞈ mawˬ k'o naˉ, ngaˆ k'awꞈ bawˆ chi awˬ k'awˇ taˉ poˆ g'a ve ce. Ngaˆ k'awꞈ bawˆ ve k'awˇ taˉ poˆ g'a ve awˬ pehˬ tawˍ hti cawˬ pehˬ caˇ hti caˇ ve, oˇ hk'e te leh awˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te le k'oˆ k'o, awˬ g'oˍ hpaˇ yaˇ g'uiˬ chi awˬ, awˬ g'oˍ hpaˇ yaˇ teˇ ca chi awˬ, hk'aˆ taˍ, hk'aˆ k'awꞈ taˍ ve ce, lawˬ k'awꞈ taˍ ve, ca liˉ teh ve, to bon teh ve, a dawˇ teh ve le. Oˇ hk'e te leh awˬ, pehˬ caˇ hti caˇ ve k'oˆ ve naˉ, a shu le k'oˆ k'o maˍ paˍ chi awˬ ngaˬ hui shaˉ caˆ puˍ mui shiˉ chi awˬ, mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ hpiꞈ mvuhˇ hpiꞈ kaꞈ leh awˬ tawˆ la ve ce k'oˆ ve awˬ pa e maˇ cawˬ. Toꞈ tiˉ hpaˍ yaꞈ ve naˉ G'uiˬsha Yaˇ hpu tehꞈ hpaˍ yaꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ca haꞈ awˬ hiꞈ awˬ kawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˍ ve, pehˬ caˇ hti caˇ ve maˍ ve, teˇ g'aˇ yaˇ hu leh nyiˇ g'aˇ hehˉ caˇ ve maˍ ve, nehˉ shaˉ caˆ puˍ mui shiˉ maˍ ve le. Yaꞈ nyi k'awˇ a dawˇ kaꞈ yawˇ teh aˉ ve yoˬ. K'awˇ to bon kaꞈ yawˇ teh aˉ ve yoˬ. K'awˇ saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ teh aˉ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ k'o, shaˍ teˇ hkeh g'a kaꞈ pehˬ caˇ hti caˇ ve pehˬ tawˍ hti tawˍ ve kaꞈ yawˇ te teh aˉ ve naˉ, ca liˉ k'o awˬ k'awˍ caˇ ve, hk'aˆ sheh k'o awˬ sheh caˇ ve, to bon k'o awˬ kuiˬ caˇ leh awˬ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ haꞈ shaˉ ve, ca liˉ k'o muiˬ hpawˇ vaˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ yawˇ paˉ kehˬ ve le. Awˬ liˇ hk'awꞈ keu htaˇ kaꞈ ca liˉ jeˬ yoˬ. Ca liˉ jeˬ maˇ hk'awꞈ keu k'o hk'awꞈ keu kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'awꞈ keu ve awˬ naˍ liꞈ k'o, awˇ teˇ a pa k'o ca liˉ kaꞈ nuˇ g'uiˬ ma ca liˉ g'a taˇ ve le, muiˬ suhˉ vaˇ suhˉ. To bon k'o, nuˇ hawˉ hpaˇ shaˆ kawˇ leh awˬ hk'e nuˇ eh ma hawˉ hpoꞈ sha teh ve le, muiˬ suhˉ vaˇ suhˉ. A dawˇ k'o, hk'aˇ ma awˇ ceˬ hk'aˆ nyi ma suhˍ k'oˆ ve naˉ, a dawˇ ceh uiˍ ma tawˇ hkawˇ. Heˆ ceh kawˇ ceh k'o, uiˍ ma a dawˇ uiˍ ve le, miˬ ma a dawˇ shaˉ leh nuˇ uiˍ ma a dawˇ te ve le. Teˇ ceuˬ le a moˇ a kehˇ maˇ k'oˆ, a moˇ a kehˇ maˇ k'oˆ, hpiˆ ve yaꞈ ve maˇ k'oˆ, paˉ kehˬ htaˇ k'o nuˇ uiˍ ma a dawˇ g'a shaˉ te ve, a moˇ shiˉ leh peuˬ htaˇ kaꞈ uiˍ ma a dawˇ g'a shaˉ te ve mehˍ le. Neˉ chaw yaˇ tiˉ ve awˬ te maˇ peˬ g'a, te maˇ cheˆ g'a. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve, a tcuhˉ htawˇ k'awꞈ leh, kanˉ hk'aˬ leh htawˇ k'awꞈ leh taˇ tsuhˇ baˬ le. Ha liˇ chi liˇ hk'a tcuh leh hk'a te, naˬ hk'oˆ leh naˬ hkawˉ hk'aw kaꞈ ve le, nuˇ kaꞈ te aˉ leh, yaꞈ nyi mvuhˇ cuˬ mvuhˇ mehˇ awˬ heˆ paˍ kawˆ hpaˍ leh, chaw teˇ g'aˇ nyiˇ chi ceuˬ hpaˍ leh teˇ g'aˇ nyiˇ chi liˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi awˬ hawˉ awˬ keu mvuhˇ miˬ awˬ, mvuhˇ hkui hk'a chaw leh mvuhˇ hkui hk'a chaw yaꞈ la ve chi, naˬ hk'oˆ leh naˬ hkawˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ ve, paw hkuˇ meh vaˇ k'oˆ ve, laiˉ co-e gaˬ-oˬ le. Aˉ tiꞈ hpu cuˇ kaꞈ teˇ co-e, heꞈ jeˬ leh heꞈ maˇ tzuhˬ-aˉ le. Bon jeˬ leh bon maˇ tzuhˬ-aˉ ve chi, aˉ tiꞈ hpu cuˇ kaꞈ teˇ co-e. Hk'e k'o, hpehˇ a ceˇ hkaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, heꞈ maˍ kawˆ maˍ leh heꞈ jeˬ kawˆ maˇ, heꞈ jeˬ leh heꞈ maˇ tzuhˬ-aˉ ve mvuhˇ miˬ teˇ pyaꞈ yehˇ maˇ hpeꞈ-aˉ ve chi, paw hkuˇ meh vaˇ chi teˇ co peuˬ teˇ co laˬ ve le. Teˇ paˉ peuˬ teˇ paˉ kuiˉ laˬ paw la ve, G'uiˬsha dawˇ hpfuhˆ oˉ aꞈ k'awꞈ keu leh awˬ hk'e, chaw liˇ maˇ mehˉ tuˬ ve, chaw heꞈ chaw kawˆ maˇ mehˉ tuˬ ve, chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ hpfuhˆ oˉ aꞈ k'awꞈ keu leh teˇ co peuˬ teˇ co maˍ laˬ ve. Hk'e leh, naˬ hk'oˆ leh naˬ hkawˉ hk'aw kaꞈ paˍ laˬ lawˬ hk'a k'oˆ ve, lawˬ hk'a lonˉ k'oˆ ve le. Lawˬ hk'a lonˉ k'oˆ ve puˍ cawˇ lonˉ aꞈ shaˉ caˆ ve G'uiˬsha k'awꞈ htoˆ leh mvuhˇ miˬ teˇ pyaꞈ maˍ ve le. Cawˬ taˇ nyi suhˍ naˉ hk'a kaꞈ k'awꞈ kuˬ ve, taˇ laˇ kaˇ shawˉ k'oˆ leh k'awꞈ g'awˬ teh ve le. Yawˇ mvuhˇ naw chaw k'awꞈ g'awˬ teh leh mvuhˇ miˬ teˇ pyaꞈ k'awˇ a dawˇ k'awˇ cawˬ fa k'awꞈ teh ve, k'awˇ cawˬ g'awˬ k'awꞈ teh ve, cawˬ fa teˇ ti le ve, teˇ mo k'o teˇ cawˬ fa k'oˆ ve le. Neˉ lawˬ hkawˇ teˇ mo k'oˆ ve le. Mo shehˍ hpaˇ k'o teˇ mo k'o teˇ cawˬ fa, nyiˇ mo k'o nyiˇ cawˬ fa, cawˬ fa hawˉ k'o hpehˇ yaˇ k'awꞈ teh leh, hk'aˆ te leh hk'aˆ k'awꞈ kawˇ ve chi, a dawˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ awˬ tcuh le. Miˬ ma a dawˇ k'awꞈ tawˆ la ve chi kaꞈ, chi puˍ cawˇ lonˉ teˇ paˆ ve yoˬ le. Puˍ cawˇ lonˉ yawˇ miˬ ma a dawˇ miˬ ma taˇ laˇ kaˇ shawˉ k'oˆ leh yawˇ taˍ ve, lawˬ hk'aˇ lonˉ miˬ cuˬ miˬ peuˆ oˇ haꞈ, heꞈ shaˉ naˉ kawˇ shaˉ naˉ k'awꞈ hpaw leh, bon shaˉ naˉ suhˉ shaˉ naˉ k'awꞈ hpaw leh mvuhˇ miˬ teˇ pyaꞈ meh naˬ hk'oˆ meh naˬ hk'awˇ k'awꞈ kaꞈ, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ ma kaꞈ shaˆ, htaiˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ yaꞈ nyi yaˇ hk'a peu-eˬ kuˬ leh jeˬ ve, heꞈ shaˉ naˉ kawˇ shaˉ naˉ k'awꞈ hpaw leh, k'awˇ a dawˇ k'awꞈ teh leh k'awˇ cawˬ fa k'awꞈ teh ve, shehˆ lonˉ paw meuˇ hpehˇ yaˇ k'awꞈ teh ve, cawˬ fa hawˉ k'o hpehˇ yaˇ, cawˬ fa hk'oˆ k'o cawˬ g'awˬ k'awꞈ teh ve, cawˬ g'awˬ k'awꞈ teh leh naˬ hk'oˆ naˬ hk'awˇ hk'aw kaꞈ mvuhˇ miˬ teˇ pyaꞈ heꞈ maˍ kawˇ maˍ hpeꞈ aˉ ve, bon maˍ suhˉ maˍ hpeꞈ aˉ ve, heꞈ suhˉ shawˉ kawˇ shiˉ shiˍ k'oˆ leh yawˇ teh aˉ ve, shiˍ shiˉ hoˆ kawˇ huˉ shiˉ shiˍ kawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaˇ k'o awˬ heꞈ chi awˬ le. Hk'a peu-eˬ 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 ve k'oˆ k'o, shaˉ mehˇ cuˬ taˇ peuˉ k'oˆ ve naˉ, neˉ awˬ heꞈ chi ma ma yawˇ hpaˍ aˉ ve, yawˇ maˍ leh tzuhˬ aˉ ve, naˬ hk'oˆ leh naˬ hk'awˇ k'awꞈ kaꞈ hk'a hpu lawˬ hpu hpehꞈ aˉ ve k'awˇ a dawˇ k'awˇ cawˬ fa k'awˇ cawˬ g'awˬ k'awꞈ teh leh, heꞈ yehˇ kawˇ yehˇ tzuhˬ aˉ ve, heꞈ yehˇ kawˇ yehˇ tzuhˬ aˉ ve chi teˇ hkui awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, cawˬ fa oˇ teˇ hpaˍ awˬ na k'awꞈ taˆ e peuˬ ve aꞈ le. Awˬ na k'awꞈ taˆ e peuˬ ve awˬ loˍ awˬ laˉ teˇ co-e ve, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, heꞈ kaꞈ leuˇ ve yoˬ, bon kaꞈ leuˇ ve yoˬ, shiˉ kaꞈ leuˇ ve yoˬ. Heꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ ma ma cawˬ le k'oˆ k'o, a moˆ k'oˆ ve, shaˉ pehˇ te leh i ve shiˆ haˍ a moˆ te leh, cawˬ haˍ tawˍ ve chi meuˇ daꞈ yawˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ, cawˬ haˍ tawˍ ve shuˉ e ve a shu htaˇ, cawˬ haˍ tawˍ ve hk'oˆ k'o a moˆ taiˉ k'oˆ ve le. Chaw suh ve a moˆ k'oˆ k'o hiˉ yaˍ paˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te teh aˉ ve k'oˆ ve le. Hiˉ yaˍ paˍ k'oˆ k'o, yaꞈ a shu htaˇ chi naˍ naˆ teˇ caꞈ k'o, teˇ caꞈ te leh suh yawˬ daꞈ la ve le. Teˇ pehˇ k'o teˇ pehˇ, teˇ mvuhˇ k'o teˇ mvuhˇ, teˇ caꞈ k'o teˇ caꞈ, teˇ hkanˉ k'o teˇ hkanˉ k'oˆ leh, awˬ tsuhˇ daꞈ kawˬ daꞈ la ve, oˇ hk'e te taˍ ve k'o, naˆ k'awꞈ maˍ tawˍ ve chi a shu teˇ g'aˇ le k'oˆ k'o, nehˉ Laˇ huˍ hpu caw lonˉ yoˬ mehˍ le k'o, a dawˇ ve k'o, to bon ve k'o, hk'a shawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ heˆ taˇ leuˇ piˇ lawˬ mehˍ, bon taˇ leuˇ piˇ lawˬ, seˉ taˇ leuˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ yawˇ maˍ teh aˉ ve aꞈ taˇ leuˇ, yawˇ maˍ teh aˉ ve chi awˬ hk'a peu-eˬ maˍ teh aˉ peuˬ ve nehˉ Laˇ huˍ teˇ caꞈ ve awˬ heˆ awˬ kawˇ hpawˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ yawˇ hk'a peu-eˬ maˍ teh aˉ-oˬ law le. Meuˇ uˉ peunˍ lawꞈ lawꞈ ve, meuˇ htiˇ leh meuˇ nehˬ g'aˇ-oˬ ve, chaw htiˇ leh chaw nehˬ g'aˇ-oˬ ve, naˬ hkuˇ leh naˬ hkawˉ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ le ve, suh pa leh suh a shawꞈ, k'awˇ a dawˇ kaꞈ cawˬ pa cawˬ a shawꞈ le. K'awˇ to bon ve kaꞈ cawˬ pa cawˬ a shawꞈ, k'awˇ kaˇ shawˉ ve kaꞈ cawˬ pa cawˬ a shawꞈ le. G'a kaˇ-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, taˇ hpehˇ baˬ le, hk'a maˍ piˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ a dawˇ k'awꞈ tawˆ la ve aꞈ kaꞈ hk'a maˍ piˇ, heˆ hpawˇ kawˇ hpawˇ kaꞈ. A dawˇ chi beuˆ ve awˬ yaˇ nehˬ uiˍ taˆ la ve leh, aˬ ma pa taw k'oˆ k'o, heˆ suhˍ leh awˬ suhˍ maˇ biˇ ve naˉ, to bon kaꞈ bon suhˍ leh awˬ bon maˇ biˇ-oˬ ve a ve, aˬ ma pa taw k'oˆ k'o, bon piˍ taw cuꞈ chi a sheh teˇ hkui hpu caw lonˉ cawˬ htaˇ chi g'a maˍ pa taw le. Hpu caw lonˉ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ 35 hk'awꞈ gaˬ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ taˆ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ yaꞈ nyi 35 hk'awꞈ gaˬ ve naˉ, 35 hk'awꞈ gaˬ ve pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ heˆ awˬ kawˇ kaꞈ a tcuhˉ mehˉ k'ai i k'ai la ve, bon hpawˇ suhˉ hpawˇ ve kaꞈ i k'ai, mehˉ k'ai i k'ai la ve naˉ, chi beuˆ awˬ kaꞈ oˇ teˇ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ aˉ ve yoˬ. Chi beuˆ ve taˇ laˇ kaˇ shawˉ k'o, taˇ laˇ shuˉ cuˬ k'oˆ ve le. Taˇ laˇ shuˉ cuˬ k'oˆ ve awˬ cuˬ lehꞈ ve taˇ laˇ shuˉ cuˬ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Teˇ nyi k'o yawˇ k'oˆ taˍ-oˬ ve naˉ, shuˉ cuˬ k'o shuˉ htaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ce k'oˆ ve, shuˉ htaꞈ, taˇ laˇ shuˉ htaꞈ k'oˆ k'o, oˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Awˬ kaꞈ oˇ hk'e ve leh, pehꞈ meuˇ shiˍ G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ a hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˉ caˉ bon yaˇ suhˉ yaˇ k'o k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ na nyi le, awˬ heˆ awˬ kawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te yaꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te shawˍ yaꞈ la ve k'oˆ leh hk'a na nyi naˉ, hk'a te shawˍ yaꞈ la k'o, shaˉ caˆ mvuh caˆ bon yaˇ suhˉ yaˇ k'oˆ k'o, shaˉ caˆ ve g'uiˬ tcuhˍ sha tcuhˍ k'oˆ k'o, hk'aˆ ma awˇ ceˬ ve hk'aˆ teh lawˬ teh, hk'aˆ kawˬ lawˬ kawˬ leh, ca liˉ teh, to bon teh, a dawˇ teh, a ca la shawˍ teh leh, awˬ heˆ awˬ kawˇ oˇ ve aꞈ shawˍ yaꞈ la tiˉ k'o, shaˉ caˆ ve yoˬ le. Shaˉ caˆ ve bon yaˇ, shaˉ caˆ ve tcuh yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve naˉ. Yaꞈ nyi oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve pa taw le. Naˉ ve awˬ heˆ awˬ kawˇ k'oˆ ve, nuˇ awˬ uiˍ ma a dawˇ heˆ paˍ kawˇ hpaˍ ve, heˆ shiˉ shawˉ kawˇ shiˉ shiˍ k'oˆ ve, shiˍ shiˉ hoˉ kawˇ hoˉ shiˉ shiˍ kawˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma ma ve aꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a dawˇ lehˬ, awˬ heˆ awˬ kawˇ hpawˇ lehˬ i ve teˇ maˬ, to shaˆ k'oˆ ve lehˬ i teˇ maˬ lehˬ, oˇ ve g'a yehˇ ve yoˬ. Shaˉ pehˇ ve, shaˉ pehˇ k'oˆ k'o, shehˆ caꞈ ve k'oˆ ve naˉ shu htaˇ k'o le. Shehˆ caꞈ ve k'oˆ ve naˍ naˆ tcuh hpawˇ k'awꞈ shehˆ caꞈ ve. Shaˉ pehˇ te leh shiˆ haˍ k'oˆ ve, shiˆ haˍ k'o 15 caꞈ ve, 15 htehꞈ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chi awˬ, Kaˇlaˇ aˉ kiꞈ hpu maˇ tawˆ a htaˇ chi awˬ, teˇ caꞈ k'o teˇ caꞈ hk'a biˇ tcuh ca, tcuh leh vuiˬ daꞈ pa daꞈ ve naˉ. Kaˇlaˇ aˉ kiꞈ k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ, hpu k'awꞈ tawˆ la chi awˬ, teˇ htehꞈ ve chi awˬ, 30 tiˉ cawˬ ve, teˇ caꞈ maˇ biˇ le. Hk'e htawˇ hk'a te shawˍ yehˇ la ve k'o, naˉ jiˆ hkuˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, tawˆ ba kaꞈ, tawˆ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw le. Hk'e pa taw leh naˍ naˆ teˇ caꞈ k'awꞈ shawˍ yehˇ la ve chi awˬ, hk'aw teˇ paˉ le k'oˆ k'o, hpu caw lonˉ teˇ paˉ gu teh ve le awˬ liˇ chi awˬ. Hk'e k'o, nehˉ maˇ chi awˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, g'uiˬ ma miˬ ma a dawˇ chi awˬ, awˬ heˆ awˬ kawˇ hpawˇ chi hk'a lehˬ yehˇ le, hk'a lehˬ yehˇ, hk'a lehˬ na laꞈ maˇ suhˍ k'o, awˬ suhˍ paˍ jeˬ naˆ g'a yaꞈ e k'oˆ k'o, naˍ meuˆ daˬ chi awˬ, naˍ naˆ k'awˇ meunˍ leh k'awˇ cawehˬ ce k'o, G'uiˬsha daꞈ pun ve le. A dawˇ lehˬ heˆ shawˍ yehˇ e k'o k'oˆ ve naˉ, heˆ shawˍ yehˇ k'o, naˍ naˆ shaˉ hkaˉ hpuˇ ve aꞈ cawehˬ tawˍ vaˇ k'o hpiˆ ve ce. Shiˉ aꞈ hpuˇ ve shaˉ hkaˉ vaˇ kaꞈ hpiˆ ve. Shiˉ aꞈ k'o shiˉ aꞈ hpuˇ hk'a meh hk'a caˆ g'a shawˍ g'a meuˇ ve le. Hkuˉ k'oˆ k'o, awˬ pa shaˍ kaꞈ g'a caˇ, awˬ e shaˍ kaꞈ g'a caˇ ve ceˇ. Awˬ pa shaˍ kaꞈ g'a caˇ, awˬ e shaˍ kaꞈ g'a caˇ, awˬ yaˇ shaˍ kaꞈ g'a caˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve k'oˆ le k'oˆ k'o, tawˇ pa chi a, awˬ yaˇ hpiˆ k'o awˬ yaˇ hk'a biˇ keu piˇ lawꞈ k'oˆ ve naˉ hk'a tuˬ le. Neˉ yaꞈ leh maˇ yuˬ leh oˇ shu yaꞈ tiˉ yuˬ k'o, shu k'oˆ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ, hkuˉ chi awˬ maˇ hteˇ k'oˆ ve leh k'oˆ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi a, hkuˉ k'oˆ k'o, naˍ poˍ yawˇ guiˇ yawˇ hkanˇ naˍ poˍ chi tu chi maˬ k'o, oˇ yaꞈ cuˬ hk'e te k'oˆ ve naˉ, k'awˇ jawˬ hteˇ chehˇ k'oˆ ve le. Neˉ yaˇ hpawˇ aꞈ taˇ chehˇ, neˉ awˬ viˉ nyi hpawˇ aꞈ taˇ chehˇ, hteˇ ve aꞈ yehˆ k'oˆ ve mehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ le. Oˇ ve a leh maˇ yehˆ k'o, hkuˉ naˍ naˆ k'oˆ ve awˬ hk'e k'awˇ meuˬ leh k'awˇ cawehˬ k'oˆ naˉ daꞈ g'a pfuhˍ la htaˇ gaˬ k'o le. Oˇ ve teˇ maˬ kawˆ a mehˍ le k'awˇ a dawˇ ve yoˬ. Hk'a leh, shaˉ pehˇ hpu k'o shaˉ pehˇ keu piˇ lawꞈ. Shaˉ pehˇ hpu leh shaˉ hkaˇ meuˇ k'awꞈ maˇ cawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi a, shaˉ hkaˇ hpu leh cawˬ tawˍ meuˇ k'awꞈ maˇ cawˇ ceˇ, g'uiˬ ma dawˇ le. G'uiˬ ma dawˇ taˇ laˇ ngeuˇ taˇ laˇ hkaˆ maˇ cawˇ ceˇ. Oˇ hk'e pa taw k'awˇ a dawˇ ve a, awˬ heꞈ k'oˆ ve a, maˇ suhˍ k'o suhˍ paˍ jawˇ hk'a leh naˉ le. Yaꞈ nyi a, k'awˇ a dawˇ ve naˍ hkuˇ leh naˍ hkawˇ hk'awꞈ kaꞈ, meuˇ htaˇ kaꞈ shaˉ meuˇ maˬ kaꞈ shaˉ ve a, awˬ lawn a tcuhˉ ga la ve le yawˆ yan hk'aw, hkuˉ k'oˆ ve a, hteˇ teꞈ k'oˆ le yaꞈ cuˬ a hk'e, yaꞈ cuˬ a hk'e te awˬ gaˬ k'o, hkui ve hk'aˬ hk'e ce kaꞈ aˉ caˇ heˍ leh aˉ k'aꞈ yeˬ leh yuˬ baꞈ ceˇ k'oˆ ma, cehˇ maˇ ca heˆ ceˇ. Neˉ hteˇ te ve k'o le, oˇ hk'e ceh yaꞈ k'oˆ ve mehˍ le, k'awˇ a dawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve k'o, shaˉ hkaˇ hpu leh awˬ cawˬ tawˍ meuˇ kaꞈ taˇ te, beuꞈ a leh meuˇ kaꞈ taˇ te, beuꞈ kaꞈ hpiˆ ve to shaˆ shawˍ nyi k'oˆ ve naˉ to shaˆ le. Hk'aˬ hk'e ceh hpiˆ ve heˆ maˇ heˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh taˍ ve, chi ve hteˇ cawˇ hk'a suhˍ awˬ taˆ sheˍ ceˇ. Neˉ hkuˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, htaiˇ k'o cawˬ taˆ shiˉ yoˬ le, mvuhˇ shu shaˉ taˆ shiˉ k'o shaˉ taˆ shiˉ chehˇ ve, taˆ shiˉ leh pawehˬ ve, taˆ shiˉ leh hkawꞈ kaˇ piˇ lawˬ chi awˬ hkuˉ ve awˬ taˇ yoˬ. Hkuˉ ve awˬ taˇ, a poˍ a mehˇ kaꞈ a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ le. K'awˇ a dawˇ ve a, a shu eˉ htaˇ, miˬ ma chi kuˉ caˍ pfuhˍ chi a, a dawˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ ceˇ k'oˆ ve, a dawˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ ceˇ. A dawˇ maˇ cawˬ htaˇ chi a, taˇ laˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ k'oˆ ve cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, a moˆ taˇ shiˉ paˍ le. Taˇ laˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ chi a, oˇ teˇ nyi htaˇ chi a, taˇ laˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Taˇ laˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ chi a, maˇ heˆ k'o maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o maˇ te ve ceˇ k'oˆ ma, beuꞈ hteˇ teˇ te ve le. Oˇ hk'e te leh a, hk'aˆ yaˇ chi mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi a, teˇ g'aˇ awˬ haw awˬ paˍ hu ve ceˇ, teˇ g'aˇ awˬ maˇ k'ehꞈ hu ve, miˇ chawˇ ma chi awˬ maˇ k'ehꞈ hu ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'aˆ yaˇ oˇ pfuhˍ sha hteˇ chi awˬ paˍ hu ceˇ k'oˆ ma, teˇ geh hpehˇ leh awˬ ehˉ kuiˉ la ve ceˇ. Awˬ ehˉ kuiˉ la leh a, pfuhˍ sha hteˇ chi a, yaꞈ nyi awˬ yawˇ heuˆ cawˇ k'o ce yawˇ ve heuˆ ve. Yaꞈ nyi a, nyiˇ chawˇ ma chi k'o yawˇ k'oˆ ve a, awˬ ehˉ heuˆ gaˇ leh awˬ maˇ k'ehꞈ hu a ve yoˬ, taˇ ve laˇ k'o ce. Yaꞈ nyi awˬ hk'e te kaꞈ yawˇ pfuhˍ sha hteˇ tawˇ yaw ce a, yaꞈ nyi yawˇ awˬ paˍ maˇ cawˬ k'o awˬ ehˉ maˇ paw puiˉ k'o ce k'oˆ ma, yaꞈ nyi yawˇ g'a heuˆ awˬ k'oˆ leh a, taˇ shiˉ paˍ maˇ cawˬ, taˇ laˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ chi awˬ gaˬ ve ceˇ. Taˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ chi awˬ gaˬ ve chi a, nyiˇ chawˇ ma k'awꞈ gaˬ ve k'o naˉ, nyiˇ chawˇ ma leh pfuhˍ sha hteˇ suhˍ daꞈ gaˬ ve. Taˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ chi awˬ shawˉ naꞈ k'o nawˬ chi a, hkawnˍ nehˉ ca la k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e k'o, taˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ leh nyiˇ chawˇ ma chi awˬ tcuhˉ awˬ te law ce k'oˆ ma. Taˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ chi awˬ maˇ k'ai ce, yawˇ awˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw k'ai ve ceˇ. K'ai leh a, a ma te chehˇ le k'o na ce k'oˆ ma, yaꞈ nyi a, awˬ k'aw k'aˉ awˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ naꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ k'aw k'aˉ laˬ teˇ yanˇ htaˇ, shehˇ suhˍ miˬ toꞈ chehˇ laˇ ve oˇ ve aꞈ shiˉ chehˇ ve k'o ce k'oˆ ma, taˇ maˍ niˍ maˍ nawˇ tawˇ yaw laˇ ve le. Hk'e k'o, pfuhˍ sha hteˇ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve chi a, shehˇ suhˍ aˬ miˍ toꞈ ve chi a, awˬ pui maˇ cawˬ k'o ce. Shehˇ suhˍ aˬ miˍ toꞈ ve chi awˬ pui maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ, yoˬ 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 k'oˆ ce, awˬ pui maˇ cawˬ. Haw awˬ paˍ chi a, awˬ ehˉ paw ve awˬ pui maˇ cawˬ. Yuˬ leh a, oˇ miˇ chawˇ ma hk'awꞈ piˇ ce naˉ, haw maˇ k'ehꞈ hu shehˍ hpaˇ. Oˇ hk'e ve tawˇ teˇ pawˆ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ la htaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ nyi leh yaw a ve. Hawˉ awˬ pa chi awˬ ehˉ paw ve awˬ pui maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ taˇ veh. Shu awˬ ma k'ehꞈ k'oˆ ve awˬ hu k'o awˬ ehˉ hui gaˬ leh hu ve k'oˆ leh yuˬ leh oˇ hk'awꞈ piˇ-a ceˇ k'oˆ ve. A shu htaˇ awˬ hk'e taˇ maˇ nyi maˇ nawˇ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chaw yaˇ shuˉ hk'oˆ k'awꞈ veh daꞈ chehˇ ceˇ k'oˆ ma shuˉ hk'oˆ. Shuˉ hk'oˆ chi awˬ, ngaˬ ve k'o ngaˬ ve, nawˬ ve k'o nawˬ ve k'oˆ leh veh daꞈ ve le chaw yaˇ. Taˇ maˇ nyi maˇ nawˇ chehˇ gaˬ ve ceˇ. Taˇ maˇ nyi maˇ nawˇ chehˇ gaˬ leh shuˉ teˇ kawˆ tsuhˇ teh piˇ ceˇ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ ve shehˆ peuˬ tuˉ dawˬ a nyi k'oˆ ceˇ. Shehˆ peuˬ tuˉ dawˬ a nyi k'oˆ ve naˉ yaw nyi a nyi k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ve a teˇ g'aˇ awˬ k'awˉ tuˉ dawˬ ceˇ k'oˆ ma. Teˇ peuˬ cuˇ k'awꞈ maˇ biˇ ceˇ, nyiˇ peuˬ cuˇ maˇ biˇ, shehˆ peuˬ cuˇ htaˇ biˇ k'oˆ ve naˉ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ htawˇ baˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ lawˬ a nyi. Shehˆ pawˆ te kaꞈ shehˆ pawˆ maˇ biˇ g'a k'oˆ ve naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ oˇ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ te teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Tuꞈ tiˉ piˇ a ve awˬ shuˉ kawˆ shaꞈ hkaˆ leh awˬ cu a laˇ leh awˬ choˬ keu a laˇ chi awˬ hk'a meh meh ceˇ k'oˆ ma hk'a hawˬ hawˬ. Shehˆ pawˆ ve naˉ, shehˆ pawˆ hk'a hawˬ te leh, shu mawˇ k'oˆ ve shu awˬ mawꞈ suhˍ ve k'oˆ ceˇ k'oˆ ma. Hk'awꞈ ma kaꞈ le, nawˬ k'oˆ ve awˬ mawꞈ nawˬ maˇ suhˍ k'oˆ ceˇ k'oˆ ve. Shehˆ pawˆ g'a cu ve awˬ chi awˬ nawˬ awˬ mawꞈ nawˬ maˇ suhˍ nawˬ ve mawˇ ehˉ k'oˆ leh chi, chi awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve chi awˬ hkuˇ ve a poˍ a meh mehˍ le. Teˇ pawˆ chaw yaˇ aˉ boˆ k'awꞈ veh daꞈ chehˇ a ceˇ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ ve k'oˆ leh g'awˬ daꞈ ve hk'e daꞈ ve ceˇ. G'awˬ daꞈ hk'e daꞈ ve chi awˬ, taˇ maˇ nyi maˇ nawˇ chi mawˬ e ve ceˇ k'oˆ ve, k'awꞈ k'aˉ te toˇ leh le. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ chi hk'a chi yeh veh daꞈ ve chi awˬ, tawˆ chiˇ a laˇ k'oˆ ceˇ k'oˆ ma. Tawˆ chiˇ a laˇ k'oˆ piˇ chi awˬ, suhˍ naˉ yawˇ, awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ k'o taˇ tawˆ chiˇ a laˇ k'oˆ ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ mawˇ k'o luˬ ve a, maˇ taˍ k'oˆ ve le. Nyi hk'a ma suhˍ nawˬ tawˆ a laˇ k'o luˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ chi kaꞈ. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ chi haˉ tawˆ chiˇ a, haˉ tawˆ chiˇ a tiˉ te ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e te laˇ chi yawˇ suhˍ ve ceˇ. Yawˇ suhˍ ve ceˇ, yawˇ taˆ shiˉ ve k'oˆ teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ k'oˆ ve, nawˬ mawˇ maˇ leh chi g'a kaꞈ nawˬ pehˬ-oˬ law. Luˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ suhˉ lai law, nawˬ mawˇ maˇ heˆ leh k'oˆ leh yuˬ leh oˇ, taˇ tawˆ chiˇ a laˇ luˬ yoˬ k'oˆ ve oˇ ve a suhˉ lai k'oˆ shehˍ hpaˇ hk'awꞈ piˇ ceˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ yawˇ mawˇ maˇ heˆ leh awˬ yawˇ maˇ suhˉ lai ceˇ k'o naˉ chi g'a kaꞈ yawˇ pehˬ-oˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ oˇ ve chi awˬ, a poˍ a meh chi ve to shaˆ hk'a nyi ceˇ k'awˇ a dawˇ ve yoˬ. K'awˇ a dawˇ ve a moˆ taˇ shiˆ htaˇ k'o, heˆ maˇ heˆ ve hk'a lehꞈ shaw nyi tehˆ nyi chaˍ nyi k'oˆ ve naˉ le. A moˆ k'oˆ ve oˇ ve, a moˆ a poˍ a meh chi ve cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaˇ laˇ gaˇ ve le. Heˆ maˇ heˆ ve chi hk'a lehꞈ sheˇ nyi sheˍ ceˇ, teˇ g'aˇ hkawˇ tiˉ taˇ na k'oˆ le. A dawˇ k'oˆ ve, yeˬ naˍ paw te ceˇ k'oˆ ve, chi naˍ paw taˇ te k'oˆ le. Yeˬ naˍ paw te leh oˉ k'oˍ suhˍ awˬ piˍ tawˍ suhˍ k'a te a htaˇ g'awˆ hkuꞈ ceˇ k'oˆ ma, maˇ hpiˇ maˇ la-oˬ k'oˆ hk'e k'o, oˇ ve chi shaˉ tiꞈ ve awˬ hk'aˇ a dawˇ ve awˬ taˇ le. Hkuˇ ve awˬ lawn, hkuˇ ve a poˍ a meh-oˬ, kaˇ laˇ ve yoˬ le. K'awˇ a dawˇ ve aꞈ, yaꞈ nyi k'awˇ cawˬ faˍ ve aꞈ, k'awˇ cawˬ g'awˬ ve aꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve le. To shaˆ k'oˆ ve awˬ hk'a sheˇ nyi chaˍ nyi ceˇ, heˆ maˇ heˆ ve teˇ hpawˇ hkawˇ tiˉ taˇ na k'oˆ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awˇ a dawˇ ve, heꞈ yehˇ kawˇ yehˇ chehˇ a ve meuˇ htehˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ maˬ kaꞈ shaˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awˇ a dawˇ ve a sheh teˇ hkui, paˍ laˬ lawˇ hkaˇ miˬ cuˬ miˬ peuˆ uˉ haꞈ, a pa g'uiˬ g'awˬ jawˇmawˇ yawˇ cuˬ liˇ shehˉ meuˇ paw a ve, paw a ve chi ve heꞈ po kawˇ po a ce awˬ hk'aw k'awꞈ k'ehˆ ce peu eˬ leh le. Yaꞈ nyi hpu haiˉ teˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw maˇ tcuhˉ shiˍ leh le. Teˇ nyi k'o awˬ hk'aw a k'awꞈ dawˇ tcuhˉ tuˬ ve naˬ hkuˇ leh naˬ hkawˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awˇ a dawˇ ve aꞈ, k'awˇ cawˬ faˍ ve aꞈ, heꞈ yehˇ leh heꞈ tcuh tuˬ ve, heꞈ shaw leh heꞈ tcuh tuˬ ve, heꞈ tcuh tuˬ ve aꞈ, mvuhˇmiˬ teˇ peˇ aꞈ, yehˇ leh tawˍ hk'aˉ ce hk'oˆ htaw hk'e tawˍ g'a tuˬ ve chi aꞈ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha yawˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ dawˆ tcuhˉ laˇ tuˬ ve le, cuˬ liˇ shehˉ meuˇ awˬ hpu k'aˍ lonˉ k'awꞈ te teh laˇ tuˬ ve le. A sheh teˇ hkui tcuhˉ a ve chi a, k'ehˆ ce peu eˬ leh le, k'ehˆ ce peu eˬ leh k'awˇ kaˇ shawˉ ve kaꞈ, pehˇ yeꞈ pehˇ dawˇ po aˉ kaꞈ k'ehˆ ce peu eˬ leh yaꞈ nyi a, teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ laˇ, shaˍ hkiˬ liꞈ a hkaˇ gaˬ laˇ, awˬ nyi awˬ haˉ lawˬ a ve ceh le. G'uiˬsha oˇ ve teˇ to k'awꞈ yaꞈ aˉ htaˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ngaˬ hui Chaw ceuˬ lehˬ, bon maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, hiꞈ maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, a shu maˇ yehˇ k'o chi pfuhˇ a ve, uiˍ daˬ sha daˬ k'awˇ moˍ leh k'awˇ caweh le. A shu leh teˇ yaꞈ k'o chi pfuhˇ a ve mehˍ le. K'awˇ a dawˇ ve yoˬ. Heꞈ taˇ sheˆ htaˇ k'o, hteˇ te leh taˆ sheˆ. Shaˉ pehˇ hpu k'o shaˉ pehˇ, shaˉ hkaˇ hpu shaˉ hkaˇ te leh paˆ kehˬ le. Hoˆ hkaˇ hpu hoˆ hkaˇ te leh paˆ kehˬ. Caweh a taw hpfuhˇ k'o caweh a taw hpfuhˇ te leh paˆ kehˬ. Hiˉ a paˍ hpfuhˇ k'o hiˉ a paˍ hpfuhˇ te leh sheˆ leh te leh pehˬ tawꞈ le. Mvuhˇmiˬ teˇ piˇ aꞈ shaˉ leh awˬ nuˇ g'uiˬ ma dawˇ dawˇ cehˬ hawˉ shaˉ tehˬ htaˇ caˇ mehˍ le. K'awˇ a dawˇ ve yoˬ. Nehˉ te leh nehˉ tiˉ hpehꞈ maˇ heˆ ve a muˆ k'oˆ ve yoˬ. A muˆ k'oˆ ve yoˬ, nehˉ te leh peˬ k'o nuˇ g'uiˬ ma dawˇ sha ma a gaˇ jehˬ shaˉ tehˬ leh awˬ pehˬ tawꞈ tiˇ tawꞈ ve mehˍ le, pehˬ caˇ tiˇ caˇ ve le. Oˇ hk'e k'o maˇ hpiˇ maˇ laˬ-oˬ ve. Oˇ hk'e pa taw leh awˬ yaꞈ nyi awˬ lawn a tcuhˉ ka la ga ve awˬ heꞈ k'oˆ ve maˇ jaˇ, heꞈ shiˉ shawˉ k'aw shiˉ shiˍ k'oˆ ve chi a muˆ k'oˆ ve awˬ hk'a peu-eˬ ve uiˍ uiˍ i i ve a muˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ la puiˉ ve k'oˆ a hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lonˉ maꞈ nyi leh taˆ sheˆ ve, awˬ lonˉ maꞈ g'awˆ tiˍ a ve tehˉ tuˬ k'ai g'awˆ hk'e, oˇ hk'e te k'o, hk'aˆ yaˇ laˆ leh hk'aw ce kaꞈ ponˬ maˇ g'a le, awˬ heꞈ ponˬ maˇ g'a. Laˆ leh cheuˬ leh hk'aw ce kaꞈ awˬ heꞈ hk'oˆ leuˉ maˇ g'a le. Oˇ hk'e mehˍ le teˇ g'aˇ le le taˇ baˬ, a shu yawˇ heꞈ yawˇ kawˇ taˇ baˬ, a shu yawˇ liˇ yawˇ hk'aˇ taˇ baˬ. Maˇ suhˍ k'o suhˍ kuiˬ awˬ hk'aˇ na leh awˬ sheˆ peˬ le, a muˆ aꞈ kehˇ htawˇ suhˍ paˍ suhˍ awˬ shawˍ ve le. Yaꞈ nyi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ suhˍ leh hk'a peuˬ ve awˬ suhˍ biˇ ve awˬ maˇ heˆ le. K'oˆ a hk'aˇ caˇ caˇ leh na k'o, hpe k'ai ve suhˍ maˇ k'ai ve le. Caˇ caˇ leh awˬ na k'o zuhˬ k'ai ve le. Oˇ chi mvuh mvuh te laˬ ve kaꞈ k'awꞈ suhˍ ve, chi beuꞈ nehˉ te cuˬ nehˉ te kaꞈ k'awꞈ suhˍ ve. Oˇ hk'e ve leh le teˇ nyi k'o, ngaˬ hui g'uiˬ lonˉ sha lonˉ k'awꞈ a te htaˇ bon peˬ tawˍ cuꞈ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, awˬ heꞈ awˬ kawˇ hpawˇ lehˬ, hpiˆ ve yaꞈ ve meuˇ ve hk'aˬ ma hpfuhˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ liꞈ dawˇ teˇ dawˇ te leh tawˆ tuˬ ve le. Liꞈ dawˇ teˇ dawˇ te leh oˇ ve nyi a taˆ shiˉ k'o, a shu gaˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu kaꞈ oˇ ve a henˇ yuˬ ve yaꞈ nyi awˬ, oˇ hk'e maˇ te pa taw leh awˬ ngaˬ hui k'awˇ a dawˇ ve kaꞈ, g'a kaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw ve kaꞈ cawˬ ve naˉ teˇ hpaˍ le. Maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e te laˇ htaˇ gaˬ k'o chaw mawˇ chaw kehˉ chaw hui suhˍ laˬ mawˬ laˬ maˇ ve aꞈ k'awꞈ na leh awˬ taˆ shiˉ k'ai ve le. Hk'aˆ te leh hk'aˆ kawˇ ve k'oˆ ve hk'aˇ ma paˍ to yehˬ leh awˬ hk'aˆ kawˇ ve k'oˆ ve, ca liˉ kaꞈ g'a teh ve mehˍ le. Toˇ bon kaꞈ g'a teh ve, a dawˇ kaꞈ g'a teh ve, oˇ hk'e g'a te ve hk'aˆ ma hk'aˆ teˇ suhˍ k'oˆ k'o, hk'aˆ keu lawˬ keu k'oˆ k'o, oˇ hk'e g'a te mehˍ le. Ca liˉ kaꞈ hk'aˆ teh, toˇ bon kaꞈ hk'aˆ teh k'oˆ ve ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ liˇ hk'awꞈ keu htaˇ k'o, ca liˉ liˇ hkawˍ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, ca liˉ maˇ cawˬ k'o, ca hk'awꞈ keu kuiˬ maˇ cawˬ le. Nehˉ hawˉ hpaˇ shaˉ awˬ toˇ bon meh bon maˇ cawˬ k'o, hawˉ hpaˇ shaˉ awˬ liˇ hk'awꞈ keu htaˇ gaˬ k'o, hk'awꞈ keu kuiˬ maˇ cawˬ le. Heꞈ yaꞈ kawˇ yaꞈ e k'oˆ k'o, nuˇ g'uiˬ ma dawˇ, a dawˇ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, hk'awꞈ keu kuiˬ maˇ cawˬ ve le. Oˇ hk'e pa taw leh, hk'a lehˬ yehˆ le, shaˍ pun ngaˇ pun hk'a lehˬ te le teˇ g'aˇ le le, pehˬ caˇ hti caˇ ve k'oˆ ve a shu shaˉ caˆ te laˬ ve le. Mvuhˇ cuˬ mvuhˇ nyi htaꞈ laˬ kaꞈ yaꞈ nyi ce te maˇ heˆ. Caˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ nuˬ a leh yuˬ bawehˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve ce le. Ngaˬ hui pehˬ tawˍ ve k'o le, caˇ maˇ hpehꞈ caˇ maˇ lawꞈ kaꞈ yuˬ bawˬ leh kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve ce. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve, shaˍ teˇ hkeh g'a htawˇ hk'a uˉ piˇ htawˇ hkawˇ bvuhˬ, hk'a miˬ piˇ htawˇ hkawˇ bvuhˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui shaˉ caˆ awˬ liˇ yoˬ mehˍ, shaˉ caˆ maˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ yaˇ hu leh nyiˇ g'aˇ hehˉ caˇ kaꞈ shaˉ caˆ maˍ ve yoˬ. G'oˇ hkanˍ taˍ maˍ hkanˍ laˇ k'oˆ ve, tcuh kaˍ hk'ehꞈ caꞈ k'o naˉ tcuh kaˍ laꞈ ma heuˆ daꞈ ve chi kaꞈ tcuh kaˍ laꞈ ma hk'ehꞈ caꞈ ce. Tcuh kaˍ laꞈ ma maˇ ca k'o, ca hpiˇ ca yaꞈ k'o shu hpaw e k'o peuˬ ve, hkanˍ paˍ maˇ cawˬ k'o le. Yaꞈ nyi awˬ hkanˍ paˍ hk'ehꞈ caꞈ ce, paˍ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ, nehˇ hpaw yaˇ miˇ hpawˇ tcuh kaˍ, hawˉ hk'aˆ hpawˇ tcuh kaˍ g'a te ve ce. Oˇ hk'e te htaˇ, heh ca shaˉ ca ve teˇ g'aˇ yaˇ hu nyi a heh ca k'o ve oˇ hk'e ve le, chi shaˉ caˇ ve awˬ liˇ yoˬ mehˍ. Chi ve maˇ suhˍ k'o, Shaˉ caˆ ve awˬ liˇ g'awˇ a k'oˆ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ nyi shaˉ caˆ ve awˬ liˇ yawˇ maˍ taˍ ve lehˬ hk'a peu-eˬ ve, muiˬ caˇ ve vaˇ caˇ ve awˬ lawn le, awˬ moˍ tsuhꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ maˍ taˍ ve yoˬ. A sheh teˇ hkui pa lawˇ hkaˇ miˬ cuˬ miˬ puiˉ aˉ htaˇ bon piˍ tawꞈ cuˬ htaˇ, hpu cawˇ lonˉ yawˇ bon piˍ tawꞈ cuˬ htaˇ awˬ hk'e hk'aˆ taˇ lawˬ taˇ a k'awˉ gu ve, hk'aˆ taˇ lawˬ taˇ ceˇ, yehˬ taˇ k'a taˇ k'oˆ, ceˇ taˇ caˬ taˇ k'oˆ, ha keu a ma taˇ k'oˆ ve nyi yawˇ gu aˉ ve พัฒนา k'oˆ ve chi beuꞈ Htaiˇ miˬ k'o teˇ hk'aˇ le g'a te chehˇ ve le. Hk'aˬ kawˇ chi kawˇ kawˇ taˇ g'a te ve, awˉ k'aꞈ nuˇ hu k'oˆ vaꞈ taˇ g'a taˇ k'o, awˉ k'aꞈ nuˇ hu k'o awˬ hkawˆ hk'a te k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ maˍ chehˇ ve, awˉ k'aꞈ hu k'o awˉ k'aꞈ yehˬ hk'a te awˬ hkawˆ hk'a te leh hawˆ ceˇ, shu mawˇ caˇ k'o shu meuˇ ve, vaꞈ hu k'o vaꞈ hkawˆ hk'a te, g'aˆ hu k'o g'aˆ hkawˆ hk'a te k'oˆ ve, chi oˇ teˇ nyi htaˇ kaꞈ naˉ hui Laˇ huˍ jawˇmawˇ maˍ oˬ ve le. Htaiˇ kaꞈ maˇ tawˆ la sheˍ. Hk'aˆ taˇ lawˬ htaˇ พัฒนา chi maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ maˍ oˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ shu meuˇ keunˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ le ve chi awˬ hk'a peu-eˬ ve keunˍ ve yoˬ le. Ba meuˇ keunˍ ve k'oˆ ve, meuˇ keunˍ leh meuˇ tawˍ oˇ meuˇ leh meuˇ shu meuˇ hpu meuˇ shehˉ hpehꞈ ve chi awˬ shu meuˇ keunˍ ve k'oˆ ve hk'e ve le. Hk'e k'o nehˉ maˇ kaꞈ, meuˇ shehˉ pawˆ luˬ kaꞈ heꞈ teˇ pawˆ taˇ luˬ piˇ lawˬ k'oˆ ve pa taw leh, a shu kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kuiˉ ve awˬ hk'aw, nehˇ hpfuhˇ k'o loꞈ hkaˉ teˇ suhˍ pfuhˇ tawˆ la k'oˆ ve naˉ, yaˇ hpfuhˇ k'o loꞈ a tawˍ pfuhˇ ce la k'oˆ ve naˉ, yaˇ hpfuhˇ hpiˇ la k'o haˍ tawˍ k'oˆ ve meuˇ ve le. Nehˇ hpfuhˇ k'o teˇ hkaˉ ceˇ loꞈ hkaˉ pfuhˇ tawˆ la ve, yaˇ hpfuhˇ k'o loꞈ a tawˍ pfuhˇ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ heꞈ awˬ kawˇ chi awˬ kaˆ lo kaˆ htaˆ ve ceˇ k'o ma, kaˆ lo kaˆ htaˆ ve ceˇ nehˉ awˬ to kaˆ ve ceˇ, zuhꞈ e kaꞈ kaˆ ve, ca caˇ e kaꞈ kaˆ ve, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ kaˆ ve ceˇ k'o ma, awˬ heꞈ awˬ kawˇ chi awˬ shu jeˬ cawˬ maˇ ceˇ, nehˉ awˬ to hk'aw cawˬ ceˇ k'oˆ ve, nehˉ leh awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ shu mawˇ ca hk'awˇ e laˇ k'o, hpiˇ ve le. Hpiˇ ve k'o naˉ, shu mawˇ ca hk'awˇ e laˇ, shu mvuhˇ shu yaˇ ca yehˬ laˇ, shu mvuhˇ shu yaˇ ca gaˇ e laˇ, zuhꞈ kaꞈ hpiˇ puiˉ k'o naˉ, zuhꞈ htaˇ kaꞈ hpiˇ kaꞈ maˇ ve chaw yaˇ chi awˬ, oˇ ca gaˇ e k'o, nawˬ hpiˇ k'o naˉ, yaꞈ nyi awˬ g'a gu laˇ k'oˆ ve yoˬ nyi. Awˬ heꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ kaˆ toˉ kaˆ hki ve ceˇ k'o ma, nyi chi awˬ naˍ riˍ nehˉ awˬ to hk'aw kaˆ ve ceˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ pfuhˇ a ve ceˇ, heꞈ pfuhˇ kawˇ pfuhˇ leh muiˬ caˇ ve mehˍ k'oˆ ve naˉ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ, heꞈ pfuhˇ kawˇ pfuhˇ leh ca caˇ g'aꞈ caˇ ve mehˍ k'oˆ ve naˉ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e pa taw leh awˬ, hpiˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, shehˆ haˉ k'o a shu htaˇ k'o, hkuˇ jeˬ awˬ hkuˇ yehˬ taˆ ve k'o, shehˆ haˉ k'o awˬ heꞈ kawˇ hpawˇ na ve le. Shehˆ haˉ k'o to bon chehˇ awˬ guiˇ ve k'oˆ ve naˉ, a shu teˇ co e le, bon hkawˇ suhˉ hkawˇ na ve, a dawˇ jeˬ awˬ k'o awˬ heꞈ awˬ kawˇ hpawˇ hpiˇ yaꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve na ve le. Hk'e k'o nehˉ maˇ chi teˇ co, chi teˇ co e chi awˬ, heꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ na-o, bon hkawˇ kaꞈ maˇ na-o, oˇ hk'e k'ai jeˬ ve le awˬ kaꞈ. Awˬ kaꞈ nehˉ maˇ teˇ kaꞈ chi awˬ, a sheh teˇ hkui jawˇmawˇ yawˇ k'oˆ aˉ ve awˬ chi awˬ, awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ miˉ taꞈ g'a te law mehˍ k'oˆ aˉ ve. Hk'e k'o, nehˉ teˇ co e chi awˬ, muiˬ buiˇ aˉ naˆ buiˇ hawˆ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ, poˬ tcuhˆ vaˇ tcuhˆ tcuhˆ ve ceˇ, vaˇ tcuhˆ poˬ tcuhˆ tcuhˆ ve, chi teˇ co e k'o lehˬ heꞈ peuˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ aˉ ve naˉ, chi ve chi awˬ nehˉ maˇ teˇ co e zuhˆ ve law le. Nehˉ maˇ teˇ kaꞈ miˬ ve law, miˬ ve le awˬ tcuhˇ yaˇ shaˍ hkiˬ liꞈ, awˬ tcuhˇ yaˇ miˬ ve, heꞈ peuˬ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. A shu htaˇ chaw mawˇ teˇ co e k'oˆ aˉ ve awˬ teˇ nyi k'o nehˉ awˬ hkawˇ kaꞈ mehˆ law mehˍ k'oˆ aˉ ve chi awˬ, hk'aˬ hk'e te mehˆ ngaˬ awˬ to cawˬ ve awˬ dawˇ ve naˉ ngaˬ kaꞈ maˇ heˆ law. Nehˉ teˇ co e lehˬ maˇ mehˆ. Nehˉ hawehˬ nehˉ haˆ awˬ loˍ awˬ laˇ teˇ co e k'o, oˇ shu chaw caꞈ heuˆ e k'o le, muiˬ buiˇ aˉ naˆ buiˇ hawehˬ daꞈ k'o nehˉ hkawˇ maˇ suhˍ ve law, oˇ kaꞈ mehˆ ve law k'o naˉ nehˉ ve awˬ ceuˬ le. Nehˉ peuˬ k'o lehˬ peuˬ aˉ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o nehˉ awˬ loˍ awˬ laˇ chi oˇ shu chaw ceuˬ heuˆ ve le, Htaiˇ heuˆ maˇ, Kaˇlaˇ heuˆ laˇ, Yiˉpon heuˆ laˇ, aˉ vaˬ aˉ k'aw heuˆ laˇ, oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ mehˇ ve law k'o, nawˬ meuˇ meuˇ oˇ kaꞈ mehˇ ve law. Chi beuꞈ mehˇ laˬ ve maˇ oˬ mehˍ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aˬ te chi te le. Nehˉ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ chaw tiˉ maˇ naˉ, tawˍ kaw liꞈ shawˇ aˉ vaˬ piˇ chawˇ, hawꞈ le hpaꞈ shaˉ chaw teˇ ceuˬ awˬ tawˇ hkawˇ mehˉ k'ai laˇ-oˬ ve k'oˆ ve naˇ. Hk'e k'o, shu chaw le nehˉ laˇ-oˬ maˇ heuˆ k'o, laˇ-oˬ hkawˇ tiˉ suhˍ ve naˇ, naˇ yaˇ kaꞈ awˬ liˇ kaꞈ nehˉ ve aꞈ yehˇ ve yoˬ. Nehˉ laˇ-oˬ maˇ shu chaw aꞈ heuˆ e k'o, shu hkawˇ yehˇ k'ai ve law. Oˇ kaꞈ awˬ loꞈ laˇ teˇ ceuˬ mehˉ k'ai ve law k'o, naˇ hk'aˬ hk'e te mehˉ naˍ dawˇ ve chi, haˆ shawˍ tehˆ maˇ g'a k'oˆ ve, shawˍ tehˆ g'a htaˇ ve oˇ nehˉ awˬ loꞈ laˇ teˇ ceuˬ chi, nehˉ hkawˇ maˇ suhˍ, oˇ kaꞈ awˬ liˇ kaꞈ oˇ kaꞈ mehˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ mehˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ le, oˇ hk'e ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ pawˆ, yaꞈ nyi a co hpawˇ hpawˇ ve mvuhˇ htaiˇ kaꞈ shaˉ leh mvuhˇ ma kaꞈ shaˉ ve k'awˇ a dawˇ ve htaꞈ awˬ lawn a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le hk'aˆ, mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ ve awˬ lawn oˇ htaˇ, heꞈ uˉ peunˍ ve, bon uˉ peunˍ ve, co hpa nehˉ jawˇmawˇ puˍ cawˇ lonˉ lawˇ hk'aˇ lonˉ paˍ lawˇ hk'aˇ htaꞈ bon peꞈ tawˍ cuꞈ teˇ yanˇ htaˇ ve le. Cawˇ hpa cawˬ g'awˬ teh teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ lawn, shehˉ lonˉ paw meuˇ teh ve awˬ lawn le. Oˇ ve law kaꞈ a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Cawˇ hpa teh ve chi awˬ, meuˇ shaꞈ ca deh cawˬ hpa a k'awˉ teh ve ce le. Puˍ cawˇ lonˉ yoˬ. Meuˇ shaꞈ ca deh cawˬ hpa a k'awˉ teh a hk'awꞈ nawˉ awˬ kaˍ awˬ nu teh k'ai ve le. Mehˬ shaꞈ k'o shehˉ kuiˬ cawˬ hpa k'o cawˬ hpa maˇ jaˇ le. Taˍ shehˉ nehꞈ k'o ca dawˇ cawˬ hpa, ca dawˇ cawˬ hpa, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ca dawˇ cawˬ hpa, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ca uiˍ hpehˇ cawˬ hpa le. Meuˇ tuˇ nehˬ ve k'o paˍ suhˉ cawˬ hpa le. Paˍ suhˉ cawˬ hpa hk'awꞈ nawˉ k'o yaˇ paˍ ca lawˇ cawˬ hpa k'awꞈ teh ve, ca lawˇ cawˬ hpa hk'awꞈ nawˉ k'o chi beuꞈ ca dawˇ cawˬ hpa k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve le, k'awꞈ geuꞈ chehˇ ve. Bon yehˬ bon kaꞈ suhˉ kaꞈ yoˬ. Heꞈ kaꞈ kawˇ kaꞈ yoˬ, yawˇ k'awꞈ geuꞈ chehˇ ve le. Meuˇ kuˉ nehˬ k'o, mvuhˇ teˇ nyi htaˇ k'o ca cuˇ tiꞈ hpehˇ a hkaˉ k'oˆ ve le. Ca cuˇ tiꞈ hpehˇ a hkaˉ chi awˬ kuˬ lawˇ mehˍ le. Ca cuˇ hpehˇ a hkaˉ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ nyi paˍ awˬ caˍ k'awꞈ keunˍ ve le, mvuhˇ shehˍ hpaˇ. Awˬ caˍ k'awꞈ keunˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ caˍ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ kuˬ lawˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o law le laˇ oˬ nyi. Awˬ cehˇ k'oˆ ve, cawˬ hpa k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ miˬ nuˇ ve aꞈ. Hk'e k'o nawˉ hkiꞈ k'o, ca gawˇ shehˉ cawˬ hpa jawˇmawˇ tcuhˉ ve le. Ca gawˇ shehˉ cawˬ hpa chi awˬ kuˬ lawˇ mvuhˇ miˬ chi awˬ, nawˉ hkiꞈ teˇ mvuh ve chi awˬ yawˇ uiˍ a ve le, yawˇ ve mvuh yaˇ. Yawˇ ve a maꞈ maˇ jaˇ naˇ, yawˇ ve a maꞈ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Oˇ hk'e ve, hk'e k'o lawˇ kuˬ lawˇ shehˉ k'o, hiˉ deˬ hpawˇ k'o ca g'uˇ shehˉ lonˉ cawˬ hpa k'oˆ le oˇ htaˇ te teh ve le. Meuˇ liˇ k'o ehˉ loꞈ cawˬ hpa hk'a te teh laˬ ve le lawˇ hk'aˇ k'o, shehˉ kuiˬ cawˬ hpa g'a teh, shaˉ kaˉ k'o ca bon cawˬ hpa teh, hoˉ paˍ k'o ca hpu hpehˇ yaˇ cawˬ hpa, hoˉ paˍ oˇ yaˇ paˍ suhˉ cawˬ hpa law ma. Oˇ hk'e te teh ve le mvuhˇ miˬ teˇ piˇ aꞈ. Oˇ hk'e te teh leh awˬ cawˬ g'awˬ k'o, aˉ hk'aˇ shehˉ cawˬ g'awˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te g'a teh ve le yawˇ paˆ. Ca tu nyiˉ cawˬ g'awˬ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teh, cawˬ g'awˬ chi maˇ maˇ cawˬ hpa teˇ k'o teˇ mvuh ve aꞈ, teˇ cawˬ hpa. Oˇ taˇ hkiˬ hpawˇ k'o shehˉ hk'aˇ hpu cawˬ hpa k'o shehˉ hk'aˇ hpu mvuh k'o shehˉ hk'aˇ hpu uiˍ ve le. Oˇ hk'e te teh leh awˬ hawˉ hpehˇ yaˇ k'awꞈ teh ve, hpehˇ yaˇ k'awꞈ teh leh awˬ hpehˇ yaˇ hawˉ k'o shehˉ lonˉ k'awꞈ teh ve, shehˉ lonˉ paw meuˇ k'awꞈ teh leh awˬ hk'aˆ htiˇ leh awˬ hk'aˆ nehˬ ve, mvuh htiˇ leh mvuh keunˍ ve, teˇ mvuh ve chi awˬ keunˍ ve yaˇ mvuhˇ aꞈ kehˉ kaꞈ, uiˍ ve i ve kaꞈ yawˇ keunˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te keunˍ laˬ ve, oˇ teˇ nyi htaˇ hiꞈ tzuhˬ kawˇ tzuhˬ ve le. Chi beuꞈ teˇ kaꞈ cawˬ hpa maˇ k'awꞈ cuˬ, cawˬ g'awˬ shehˉ lonˉ paw meuˇ maˇ cuˬ ve pa taw leh awˬ, hiꞈ leuˇ kawˇ leuˇ ve, bon leuˇ suhˉ leuˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Hiꞈ mehˇ kawˇ mehˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Hk'e pa taw leh ngaˬ a ciˉ suhˍ laˬ ve pa taw, suhˍ ve hk'e ceh kaˇ laˇ ve le. K'awˇ a dawˇ ve htaꞈ, k'awˇ to bon ve htaꞈ, k'awˇ kaˇ shawˉ ve htaꞈ le, k'awˇ ca liˇ ve htaꞈ, yaꞈ nyi awˬ nehˉ liˇ k'oˆ ve awˬ taˇ baˬ le. Hk'a lehꞈ yehˆ hk'a jeˬ daꞈ caˉ caˉ k'o hk'e k'ai, nehˉ nehˉ k'o hk'e k'ai k'o, teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui yaˇ leh duˬ leh meuˇ naˬ hk'oˆ leh naˬ hkawˉ k'awꞈ kaꞈ, shiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpanˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o, bon teˇ pawˆ k'awꞈ hpanˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ hiꞈ yawˇ maˇ yehˇ k'o, a shu yawˇ bon shiˉ yawˇ yawˇ maˇ yehˇ k'o, teˇ nyi k'o paˆ kehˬ maˇ mehˍ le. Ngaˬ paˆ kehˬ maˇ teˇ nyi Yaꞈ nyi te hpiˆ k'o yaꞈ nyi paˆ kehˬ k'ai le, shawˉ te hpiˆ shawˉ paˆ kehˬ k'ai, taˇ doˆ te a, taˇ doˆ pfuhˇ a, awˬ vuiˬ taˇ te naˆ. Yaꞈ nyi leh hpiˆ k'o yaꞈ nyi paˆ kehˬ ve, shawˉ leh hpiˆ k'o shawˉ paˆ kehˬ k'ai k'o ngaˬ hui k'awehˬ lawˬ hpehꞈ ve naˉ le, doˆ te maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui ehˉ maˇ na hpu kaw nyiˇ teˇ nyi k'o, paˆ kehˬ shaˉ kehˬ chehˇ mehˍ k'o chi a, suhˉ nyi chehˇ ve chi a, chehˇ lawꞈ chehˇ laiˉ maˇ heˆ le ngaˬ hui. 14 nyi muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ, 14 nyi ca caˇ ve g'aꞈ caˇ ve, daꞈ hkawˇ yaw maˇ daꞈ hkawˇ yaw, oˇ teˇ nyi k'o paˆ kehˬ k'oˆ ve naˉ, yaw yaꞈ yaw lonˉ a ve maˇ shiˍ chaw yaˇ, dawˇ yaꞈ dawˇ lonˉ a ve chi paˆ kehˬ ve mvuhˇ ve a ve dawˇ ve gaˇ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ paˆ kehˬ k'o, caˇ htaiˍ k'ai tiˉ k'o, kehˬ maˇ g'a-oˬ le, kehˬ maˇ g'a-oˬ le. Teˇ po teˇ sha chi a, heˆ yaꞈ e k'o chaw chi a, chaw vaˇ chi a g'uiˬ ma dawˇ jeˬ a peuˬ ve ceˇ le. Bon yaꞈ e k'o, co nuˇ a nuˇ k'o hawˉ hpaˇ shaˆ to bon hawˉ peuˬ ve ceˇ chaw vaˇ chi a. Oˇ hk'e pa taw leh teˇ law le le ve chi a, teˇ ceuˬ le gu teh ve hk'a suhˍ a hk'a yehˇ, to bon k'o to bon ve awˬ taˇ hk'a biˇ yehˇ, kaˇ shawˉ k'o kaˇ shawˉ ve awˬ taˇ hk'a biˇ yehˇ, awˬ taˇ hk'a biˇ maˇ yehˇ leh a, yaꞈ nyi jawˬ k'oˍ ehˉ piˇ jawˬ k'oˍ lonˉ g'awˬ k'oˆ k'o, hpiˆ puiˉ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ ve. A dawˇ kaꞈ hk'e ve jawˬ k'oˍ ehˉ piˇ leh jawˬ k'oˍ lonˉ g'awˬ k'oˆ k'o hpiˆ puiˉ ve le, pa te puiˉ ve, va htaw ve va bvuhꞈ a k'o, g'awˬ hpaiˇ a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e pa taw leh a, teˇ ceuˬ le le ve hteˇ teˇ teꞈ le a shu kaꞈ, maˍ yaˍ ve k'oˆ k'o, oˇ hk'e teˇ teꞈ le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve kaꞈ k'awꞈ ve kaꞈ taˇ te, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve taˇ laˇ ngeuˇ taˇ laˇ hkaˇ dawˇ leh a, taˆ sheˆ le awˬ mawˇ kehˉ taˆ sheˆ kaꞈ, mehˬ caˇ hti caˇ ve kaꞈ, hkuˉ caˇ kuiˬ k'o hkuˉ awˬ hkehˬ g'a caˇ ve, hk'aˆ yaˇ caˇ kuiˬ k'o hk'aˆ yaˇ caˇ ve, kaˍ maˍ kanˉ caˇ kuiˬ k'o kaˍ maˍ kanˉ hk'aiꞈ caꞈ le. Awˬ hawˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ caꞈ k'o, nehˇ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ a dawˇ tiˉ kaꞈ heˆ shawˍ maˇ g'a. To bon tiˉ kaꞈ bon shawˍ maˇ g'a le. To bon kaꞈ hk'a lehꞈ pehˬ taw hti tawꞈ le. Awˬ hkehˬ awˬ hoˉ caˇ oˇ gaˬ k'o, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve a, a ciˉ leh biˇ la k'o, pehˬ tawˍ haꞈ le. Hk'aˬ maˇ chi maˇ kaꞈ pehˬ tawˍ haꞈ k'o, nyi ma sha ve law le. Hk'e ve law hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ, hiꞈ yehˇ kawˇ yehˇ a deˇ, teˇ g'aˇ tiˉ hiꞈ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ bon yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ hk'aˆ taˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ shu taˍ ve htaˇ hk'a suhˍ hk'a pehˬ caˇ hti caˇ daꞈ le. Nawˬ leh yuˬ baiˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve ceˇ k'oˆ ve chaw yaˇ chi a pehˬ laˇ k'o le caˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, oˇ hk'e ve aꞈ hui le teˇ g'aˇ le le lawˇ hpaˍ taˇ cawˬ. Bon kanˉ suhˉ kanˉ te k'oˆ ve lawˇ hpaˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hteˇ ve cawˇ ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui uˉ g'aꞈ teˇ dawˇ law leh awˬ kanˉ te le a shaꞈ teꞈ chehˇ leh miˬ ma chehˇ htaˇ chi awˬ hteˇ ve cawˇ hk'aˇ suh awˬ hk'a leh g'awˆ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ lawn teˇ k'o, kaˇ teˇ teˇ pawˆ hk'a ce shawˍ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh a, ka la piˇ le, bon g'a le teˇ g'aˇ le le a. Yaꞈ nyi Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ ma kaꞈ shaˆ, meh naˬ hkoˇ meh naˬ hkawˇ k'aw kaꞈ nehˉ laˇ uiˍ ceuˬ caꞈ, pehˇ hpu pehˇ dawˇ hkawˇ hk'a tuˉ kuiˬ ve chaw ceuˬ, Laˇ huˍ yaˇ, yaꞈ nyi yawˆ yan ve awˬ hk'aw ngaˬ a sheh teˇ hkui nehˉ puˍ cawˇ lonˉ tawˇ hkawˇ maˍ teh laˇ ve chi a sheh htaˇ, a dawˇ cawˬ keh meuˇ k'oˆ hk'e, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ teˇ taw shiˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw k'awꞈ caˉ leh nehˉ kaꞈ liꞈ chi teˇ kaꞈ, a sheh teˇ hkui a pa shaˉ caˆ yawˇ nuˇ na, awˬ na naˬ kehˉ oˇ miˬ te laˇ leh yaꞈ nyi laweh caꞈ taˍ awˬ hk'aw shaˍ bawˆ leh shaˍ suhˍ tsuhˇ la leh yaꞈ nyi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ a ciˉ kaꞈ teˇ taw cawˬ ve yoˬ. Shaˍ bawˆ ngaˇ bawˆ ve awˬ lawn yawˇ hui a maꞈ paˍ k'oˍ shiˍ puˍ mawˇ shiˍ ehˉ luiˬ shiˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ shiˍ toˇ a leh shaˍ bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi shaꞈ i sheˇ chi awˬ shehˆ paˇ ve chi awˬ shehˆ g'aˇ ve chi awˬ, oˇ, mvuhˇ ki shehˉ awˬ te laˇ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ awˬ yawˇ laweh caꞈ taˍ shaˍ hpaˆ shaˍ chaw kuiˬ mawˬ daꞈ la ve awˬ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ve yawˇ ve shaˍ hpaˆ leh laꞈ puˍ tsuhˇ teˇ yanˇ htaˇ gaˬ la ve ce k'oˆ ve, hk'e k'o hpaꞈ chi teˇ hpaˍ shehˆ g'aˇ haꞈ shaˍ lawˬ aꞈ k'oˆ leh lawˬ piˇ ve yoˬ. Taˆ k'oˆ taˇ piˇ ve yoˬ. Yehˇ hpaꞈ nyiˇ g'aˇ ve haꞈ, awˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ pawˍ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hpaˇ paˍ k'oˆ shaˍ hpaˆ paˍ chi awˬ kanˇ paˆ chi hui maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ k'o lawˬ aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, taˆ kaꞈ maˇ k'oˆ. Hk'e te leh chi awˬ hawˉ ve nyiˇ maˬ ve chi awˬ shaˍ taˆ lawˬ k'oˆ lawˬ piˇ, shaˍ te a te htiˇ piˇ leh awˬ hk'e, tawˇ shaˍ leh tawˇ maˇ hawˇ k'oˆ leh mvuhˇ naˬ hkuˇ hui pfuhˍ awˬ haˉ k'oˍ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ awˬ k'awꞈ e teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ mvuhˇ naˬ hkuˇ hui hk'aw awˬ ceˬ k'awꞈ awˬ haˉ mehˆ kuˇ shi teˇ maˬ cawˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, mvuhˇ ve hk'oˆ mui a leh naˬ hkuˇ hui aꞈ hpaˇ paˍ k'oˆ ve laꞈ pfuhˍ tsuhˇ gaˇ ceˇ. Iˉ kaˆ tcuhˉ taˆ laꞈ sheˍ k'oˆ piˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te kuˬ a ve awˬ lawn. Kuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ hk'aˇ chi yaˇ paˍ chi k'ai ve mvuhˇ geh yaꞈ k'aw k'aˉ geh leh awˬ tuꞈ cawˬ lonˉ oˇ ve awˬ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ awˬ laꞈ g'awehˇ nyiˇ maˬ haꞈ taˇ hto taˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ taꞈ pehˇ awˬ laꞈ g'awehˇ nyiˇ maˬ chi awˬ yaꞈ nyi awˬ shu shaˍ nehˉ taˆ k'oˆ taˇ laˇ lawˬ k'oˆ lawˬ laˇ ve awˬ, tawˇ shaˍ leh tawˇ maˇ hawˇ k'oˆ ve awˬ, k'oˆ piˇ a k'oˆ leh awˬ, k'oˆ piˇ gaˇ k'o nawˬ hk'aw k'oˆ piˇ yawˇ teˇ k'o maˇ yonˍ. Ca hk'e awˬ to lonˉ awˬ suhˍ caˇ leh ca hk'e te ve yawˇ k'oˆ ve awˬ suhˍ nyi aˉ pawˇ k'u teˇ shiˍ lehꞈ leh awˬ hk'e puiˉ cheꞈ puiˉ, puiˉ cheꞈ kaꞈ yawˇ maˇ hta pehˍ maˇ dawˆ pehˍ ve, hk'e te kaꞈ yawˇ maˇ iˉ kaˆ kuˬ maˇ g'a sheˍ ve awˬ, yawˇ maˇ yonˍ tehꞈ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Te pa taw yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ leh awˬ shu tawˇ shaˍ laˇ-oˬ leh shu mawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ lawˬ caˍ laˇ-oˬ ve leh, haˉ mehˆ kuˇ shiˍ mvuhˇ ve hk'oˆ aꞈ huˉ a leh tawˇ yaw piˇ a ve naˬ hkuˇ hui-oˬ, nawˬ lawehˉ caꞈ taˍ hk'oˆ oˇ ve chaw yaˇ shaˍ hpaˆ ngaˇ hpaˆ leh laꞈ pfuhˍ tsuhˇ ve chi awˬ, shaˍ bawˆ leh laꞈ pfuhˍ tsuhˇ ve chi awˬ, shaˍ hpu tiꞈ g'a leh laꞈ pfuhˍ tsuhˇ ve chi awˬ, iˉ kaˆ tcuhˉ taˆ laꞈ ceˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve awˬ, paˍ tehˉ nehˆ teˇ maˬ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ve, haˉ mehˆ kuˇ chi hawˇ. Paˍ tehˉ nehˆ oˇ ve chi awˬ uiˍ ve aꞈ shawˍ k'o, nehˉ chi taˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Mehˆ hk'e aꞈ nyi nyi k'o teˇ paˉ ve awˬ mawꞈ hk'e shiˍ haˍ caꞈ teˇ hkaˉ hk'e lehˬ cawˬ hehˉ k'o mehˆ hk'e uˉ shiˍ u a ve. Chi ve awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ leh nuˇ hpaꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ laˬ hk'aˇ suh nuˇ k'awꞈ pawˆ taˆ e ve k'oˆ ve yoˬ. Paˍ tehˉ nehˆ, paˍ tehˉ nehˆ pawˆ taˆ e leh awˬ hk'e awˬ mawꞈ suhˆ teˇ paˍ hk'a leh awˬ, naˬ hkuˇ g'uiˬ coˇ ve g'awˇ chawꞈ daꞈ leh awˬ, coˇ paˍ tehˉ nehˆ tawˆ la kuiˬ iˉ kaˆ awˬ dawˇ te leh awˬ, paˍ tehˉ nehˆ taˆ e hk'aˇ suh g'aꞈ taˆ e laˇ ve yoˬ ceˇ. G'aꞈ taˆ e leh nuˇ shaˍ suhˍ tsuhˇ ve k'oˆ ve nuˇ, nehˉ pa shaˉ caˆ chi shaˍ suhˍ tsuhˇ leh ponˬ teˇ yanˇ htaˇ geh lo oˇ k'oˆ ve hpaꞈ tuꞈ uˉ chi kaꞈ a ve yoˬ. Ponˬ hto ponˬ hto k'oˆ leh oˇ kaꞈ a, yaꞈ nyi awˬ hk'e hpaˇ paˍ meh awˬ shaˍ hpaˆ ngaˇ hpaˆ kaꞈ shiˉ hk'e taw ka leh awˬ, kanˇ paˆ hk'e te g'awˬ g'a ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ laꞈ g'awehˇ chi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tuˬ jeˬ leh awˬ, k'awꞈ taˆ e nyi ve ceˇ k'oˆ ma. K'awꞈ taˆ e nyi ve awˬ chi awˬ, nawˬ k'o yaꞈ nyi awˬ shaˍ hpaˆ ngaˇ hpaˆ caˇ kaꞈ kanˇ paˆ hk'e te cawˬ ve yawˇ haꞈ kaꞈ pehˬ laˇ g'a laˇ, te laˇ g'a laˇ k'oˆ leh hk'e te na ve ceˇ k'o, a, nawˬ ka tiꞈ cawˬ ve k'o, maˇ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ nawˬ hk'aw kaꞈ zuhꞈ k'o chi kaꞈ k'awꞈ zuhꞈ leh awˬ, shawˉ pawˍ naꞈ awˬ viˇ laˇ htaˇ geh k'o, mvuhˇ nyi tawˆ leh co, nehˉ chi beuꞈ hk'e ca ciˇ caˇ nyi k'o, awˬ caˇ peu eˬ teˇ yanˇ nehˬ suhˍ hiˉ naˍ riˍ k'awˇ naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ geh leh awˬ, taˆ laꞈ, yaꞈ nyi awˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ shaˍ hpaˆ ngaˇ hpaˆ k'awꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh awˬ, lawehˉ caꞈ taˍ chi ve puiˉ leh co haˉ pui awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'ehꞈ ve aꞈ mui a leh awˬ hk'e a shu yawˇ hk'ehꞈ yawˇ mui a leh awˬ, maˇ shaˉ shiˍ shehˆ shiˍ nawˬ shehˆ g'aˇ ve chi aꞈ, baˬ caˍ la a shu leh g'a caˇ k'o chi ve g'a ve yoˬ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ pawˆ shawˉ naꞈ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e ve yoˬ hk'e k'oˆ piˇ a leh, k'awꞈ yaꞈ e leh mvuhˇ iˉ kaˆ hk'aw naˬ hkuˇ huiˍ pfuhˍ awˬ haˉ, haˉ hk'awꞈ lawꞈ hawˉ k'awꞈ zuhꞈ aˉ leh awˬ, shawˉ pawˍ viˇ laˇ geh leh awˬ k'awꞈ k'ai tuˬ te ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ k'ai tuˬ te ve teˇ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve chi awˬ suhˆ cehˬ kaꞈ hawˆ leh puiˉ leh hk'e mvuhˇ haw fuiˍ jawꞈ a laˇ ve vaˇ shiˍ vaˇ naˆ laˬ ve chi awˬ k'ai maˇ gaˬ ceˇ k'oˆ ve. K'ai maˇ gaˬ ve awˬ pawˍ, teˇ pawˆ awˬ hawˉ ve chi Laˇ huˍ paˍ yehˇ ehˉ chi ve hpaꞈ ehˉ te tuˬ a ve hpaꞈ ceˬ te tuˬ a chi awˬ, k'a e tuꞈ cawˬ k'oˆ leh awˬ nawˬ piˇ ve, a k'oˆ ve naˉ ca hk'e mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi jaˇ jaˇ ve awˬ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ puiˉ yehˬ k'ai nuˇ awˬ hk'aw hk'oˆ ve kaꞈ nehˉ hpaˇ paˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a nawˬ maˇ shuˍ hk'e taw taw te jaˇ ve awˬ, chi teˇ ceuˬ aꞈ teˇ hkui k'ai k'oˆ ve, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw chi peuˇ laˇ ve k'awꞈ k'ai htaˇ geh ve awˬ shu awˬ, mawˇ gu hehˇ leh k'oꞈ e kuiˬ teˇ chehˇ a law k'oˆ ve, e, nawˬ tawˇ shaˍ ve k'oˆ daꞈ e ka tiꞈ te ve chi awˬ hpuiˇ caˇ peuˬ-oˬ tehꞈ, ca hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'e te leh awˬ hpaꞈ oˇ ve chi awˬ suh kaꞈ yawˇ co ha chi awˬ hui ha maˇ hpehꞈ-o ce k'oˆ ve. Oˇ hpaꞈ paˍ suh k'o iˉ kaˆ lawˬ hk'aˆ suh ve shu teˇ nyi htaˇ k'o oˇ ve hpehꞈ ve, awˬ ha oˇ ve keuˆ ve ce k'oˆ ma. Shu kaˇ puiˇ hk'e k'oˆ a ve, oˇ ve shu hpaꞈ paˍ ngehˆ k'oˆ ve, hpaꞈ paˍ shia k'oˆ ve, awˬ ha oˇ ve htaꞈ ho keuˆ a ve ce k'oˆ ve. Hk'e k'o yaˇ paˍ ehˉ chi ve awˬ pon yaꞈ nyi shaˍ hpaˆ ngaˇ hpaˆ leh chi shaˍ lawˬ piˇ a leh ka tiꞈ cawˬ paˍ chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ a pa shaˉ caˆ yawˇ k'oˆ a ve oˇ teˇ nyi htaˇ, shaˍ pehˍ ngaˇ pehˍ ve chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ yawˇ ve a maꞈ hpu mawˇ shiˍ paˍ k'oˍ shiˍ ehˉ liˇ shiˍ chi teˇ hpaˍ haꞈ, yaꞈ nyi awˬ shaˍ hpaˆ ve chi awˬ, kawˉ ka hkanˇ k'oˆ ve naˉ, teˇ g'aˇ k'o heh nuˇ hpu tiꞈ kaꞈ k'oˆ laˬ ve kaꞈ cawˬ ve chaw yaˇ chi awˬ, teˇ g'aˇ k'o k'o kawˉ ka hkanˇ k'oˆ ve hkuiˉ zuhˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'aw e teˇ maˬ meh naˍ maˇ shoꞈ chaw mawˇ k'oˆ laˬ ve chi awˬ, teˇ g'aˇ hk'e ceh a laˇ k'o teˇ hkawˇ k'oˆ ve. Chi ve pa taw hk'e te leh awˬ g'awˬ caˉ leh g'awˬ k'oˆ daꞈ la ve chi awˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ taw taw g'a shiˍ aˉ ve aꞈ k'oˆ daꞈ laˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ hui nuˇ kaꞈ awˬ yawˇ taꞈ pehˇ chi ve awˇ g'aˇ ve chi awˬ, teˇ g'aˇ teˇ hk'aw aꞈ k'oꞈ e pui ve chi k'oˆ nuˇ hk'aw ceh daꞈ kuiˬ k'o mawˬ daꞈ k'oˆ leh, shaˍ teˇ g'aˇ teˇ lehˉ hk'aˇ juˬ le pfuhˇ a ve chi, g'awˬ cuꞈ taˆ e leh nuˇ awˬ geh leh hk'aw ceh daꞈ geh leh awˬ nehˉ ve shaˉ caˆ ceuˬ maˇ mawˬ a law. Hk'e k'o taꞈ pehˇ chi awˇ g'aˇ g'awˬ jeˬ daꞈ ve awˬ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ geh leh awˬ, k'oˆ ce k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ, shaˍ chi shaˍ kuiˉ chi ma ma ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cuꞈ leh awˬ, naˆ uˉ k'awꞈ mui te daꞈ teˇ hk'aˇ, shuˉ dawˬ la dawˬ e k'awꞈ te htaˇ ve hpaˇ paˍ chi ve awˬ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ la nehˉ shaˉ caˆ chi awˬ k'awꞈ gawˬ gaˬ la teˇ hk'aˇ ve awˬ, oˇ kaꞈ mui teˇ hk'aˇ ve nuˬ teˇ hpaˍ awˇ hehnˇ awˇ g'aˇ pfuhˇ bawˬ k'o, pa k'o, sheˍ a haꞈ, co kuiˬ meuˇ cehˬ lonˉ aꞈ faꞈ tiˉ shehˆ hui taˆ e laˇ ve aꞈ, bawˆ ce k'oˆ ce k'o, bawˆ ce hk'a ve awˬ faꞈ tiˉ shehˆ chi awˬ ce la ve yoˬ. Ce la leh yawˇ hpui kaꞈ awˇ hkeh cawˬ ve ce k'o, g'awˬ geuꞈ leh faꞈ tiˉ shehˆ g'uiˬ k'oˆ chi awˬ, tzuhꞈ peu eˬ ve teˇ gaꞈ k'o teˇ mehˇ, teˇ gaꞈ k'o teˇ mehˇ te shiˍ ve. Hk'e te leh awˬ g'awˬ tawˇ cuˉ leh awˬ teˇ pawˆ awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'ehꞈ leh awˬ teˇ pawˆ oˇ ve haꞈ shaˍ diˬ hk'a peu eˬ oˇ ve teˇ keu leh teˇ g'aˇ tiˉ taˆ hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Shaˍ kuiˉ chi awˬ baˬ k'oˆ piˇ k'o, k'awꞈ baˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'aw k'awꞈ taˆ e leh awˬ gaˬ ve teˇ g'aˇ htaˇ ve awˬ, yawˇ awˬ pawˍ shaˍ k'awꞈ caw k'oꞈ e te tiˉ te ce k'oˆ ma. K'oꞈ e teˇ g'aˇ hk'aˇ ve nawˇ teˇ hk'aw baˬ hui geh leh teˇ pawˆ a shaˍ chi hui ve chi hk'e awˬ, faꞈ tiˉ shehˆ g'uiˬ k'oˆ chi ve haꞈ doˆ a leh, yaꞈ nyi awˬ chaw teˇ g'aˇ tiˉ taˆ g'aˇ ve chi awˬ maˇ yuˬ tehˬ yuˬ k'oˆ leh, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ hpeuꞈ a ve chi awˬ, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ shiˍ ve ce k'oˆ ve teˇ pawˆ doˆ maˇ dawˬ shaˍ teˇ hkaweh kaꞈ, nawˬ meh yaꞈ nyi awˬ yawˇ hui awˬ loꞈ nawˉ te kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'e taw pehˇ law. Nawˬ hui ve taˇ heꞈ taˇ hpoˆ aꞈ g'aꞈ shawꞈ g'aꞈ na ve yoˬ k'oˆ k'o, g'aꞈ shawꞈ g'aꞈ na loˬ. Yaꞈ nyi awˬ teˇ nyi htaˇ geh k'o, nuˬ yaˇ nuˬ duˬ nuˬ co e nuˬ paˉ htaˇ geh k'o, miˬ ma hk'eun chaˇ maˍ chaˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ mawˇ taˆ a leh, chaw teˇ hk'aˆ ve haꞈ taˆ caˍ g'a ve chi awˬ, nawˬ hui hk'eun chaˇ maˍ chaˇ teˇ maˬ, to yaˍ teˇ maˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawˬ k'aˉ tuˬ awˬ iˉ kaˆ kuˬ leh, k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ baˬ yuˬ e laˇ leh aˉ hk'aw g'a teh tsuhˇ g'a teh veuꞈ ve chi awˬ, nawˬ hui yaˇ co duˬ co e k'o, g'a veuꞈ g'a tsuhˇ tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ hkawˇ oˇ hk'e te k'oˆ maˍ ve ce. Hk'e k'o, shaˍ pehˍ ngaˇ pehˍ ve chi awˬ, shaˍ tawˍ k'oˆ k'o hk'awꞈ yaꞈ nyi awˬ a pu a pi nehˉ yaˇ miˇ shehˍ ma awˬ pa oˬ e haꞈ, shu yaˇ pi caˆ hk'e tawˍ aꞈ pfuhˇ leh awˬ hk'e laꞈ k'aˆ haꞈ ve leh, hk'e k'o shaˍ tawˍ chi ve awˬ shaˍ diˬ daꞈ ve chi awˬ, nehˉ yaˇ miˇ awˬ pa g'a piˇ cawˇ k'oˆ ve leh oˇ hk'e k'oˆ ve chi k'oˆ ve, oˇ ve maˇ piˇ ve pa taw nawˬ oˇ ve awˬ shaˍ diˬ oˇ ve nawˬ hui mui hk'awˇ te ve pa taw nyi ma sha tuˬ ve leh oˇ ve maˇ k'awꞈ htaiˉ caˍ k'o, chaw mawˇ ve hiꞈ maˇ peˍ tehꞈ. Hk'e k'o awˬ sheh k'o nehˉ a dawˇ awˬ kuiˬ k'o shaˍ kuiˬ k'o nehˉ to bon haꞈ htaiˉ leh, shaˍ k'awꞈ k'o ca liˇ aꞈ piˇ leh, hk'e te te la mehˍ k'oˆ leh, teˇ nyi nuˬ kaꞈ nuˬ co e htaˇ geh k'o, nu ma k'awˇ ca k'awˇ g'awˬ k'awˇ hawˉ hkaˆ uˉ htaꞈ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ miˬ ma pfuhˇ tiˍ leh hk'a k'oˆ htaꞈ chaw hkui taw pa hehˉ miˬ heh hkuˇ heh g'a k'ai kaꞈ te toˇ va toˇ e kaꞈ, hkui haiˇ maˇ tawˍ ve awˬ co e aꞈ pfuhˇ tiˍ leh hk'a k'oˆ htaꞈ g'a toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi yoˬ. Chi beuꞈ teˇ hkui nehˉ ka shawˉ kaˇ nu ce le taˇ laˇ a ca la shawˍ to bon shehˆ lonˉ paw meuˇ cawˬ faˍ cawˬ g'awˬ hk'a hk'aw chi hk'aw chehˇ ve hk'a te chi te chehˇ ve meuˇ, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ meuˇ ma kaꞈ shaˆ k'awꞈ shawˍ ceh laˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ nehˉ hui Yehˇ hk'oˆ e hk'oˆ oˇ aꞈ yaꞈ nyi maˇ uiˍ a, oˇ hpaˇ yaˇ uiˍ yaˇ yaꞈ nyi kaꞈ awˬ hiꞈ awˬ kawˇ chi ve haꞈ te puiˉ ca puiˉ te taw puiˉ ve k'o, awˬ shiˉ awˬ huiˍ biˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca leh yaꞈ nyi awˬ loꞈ hpu loꞈ shehˉ g'a hkiꞈ leh awˬ, chaw heh hkuˇ k'ai kaꞈ pfuhˇ tiˍ leh haiˬ tiˉ mawˬ e ve chaw hkui haiˬ maˇ tawˍ ve chi aꞈ tcuhˉ la ve law tehꞈ, tawˇ hkawˇ ca hk'e tcuhˉ kuiˬ paw la ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, yawˇ ve hpaꞈ shiˉ k'oꞈ e tcuh leh awˬ hk'e, shaˍ pa shaˍ htiˆ piˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ kuˬ ve chi k'o, chi teˇ hkui nehˉ hui mvuhˇ nuˬ ma k'awˇ ca ve a sheh htaˇ ngaˬ ca keh meuˇ k'oˆ hk'e, nehˉ a viˉ paˍ haꞈ ca yehˇ dawˬ yehˇ paˍ, ca k'awꞈ dawˬ k'awꞈ paˍ k'oˆ leh awˬ, nuˬ ma k'awˇ ca ve chi, a oˇ hpaˇ yaˇ uiˍ yaˇ hpu aˉ leh mvuhˇ caw yaꞈ ve awˬ hawˉ teˇ naˬ ceˬ awˬ, mvuhˇ ve yaꞈ nyi iˉ kaˆ dehꞈ k'awꞈ te leh yaꞈ nyi k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ kaꞈ tcuhˉ leh nehˉ hui yehˬ hk'oˆ k'a hk'oˆ aˉ hk'aw, a pa shaˉ caˆ yawˇ haꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ pun g'a yehˇ ve 24 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ htiˇ kaꞈ hk'aw htaˆ kaꞈ yehˬ hkuiˉ dawˇ haꞈ iˉ kaˆ tawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve chi k'oˆ ma. Yawˇ tawˇ hkawˇ yawˇ ve a maꞈ oˇ hk'e te jiˬ aˉ piˇ ve pa taw, nehˉ hui k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ iˉ kaˆ tcuhˉ leh aˉ hk'aw gaˬ la leh g'a yehˇ g'a dawˬ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ puiˇ jeˬ aˉ laˇ ve pa taw g'a yehˇ leh g'a tsuhˇ g'a veuꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi awˬ hk'e pa taw, hk'e k'o chi teˇ taw hk'e k'o, yawˇ hk'e te maˍ leh awˬ shaˍ pehˍ ngaˇ pehˍ ve hk'e te maˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi awˬ hiꞈ awˬ kawˇ k'o nehˉ a sheh htaˇ puˍ cawˇ lonˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, hiꞈ maˍ ve a tcuhˉ tzuhˬ aˉ ve, bon maˍ leh a tcuhˉ tzuhˬ aˉ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ miˬ teˇ peˆ pehˇ po hk'e po leh hiꞈ po kawˇ po leh, hk'a mvuhˇ chi miˬ mvuhˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ meuˇ ma kaꞈ shaˆ, shehˉ lonˉ paw meuˇ cawˬ faˍ cawˬ g'awˬ teh leh yaꞈ nyi mvuhˇ miˬ teˇ peˆ uˉ aꞈ hk'aˆ te leh hk'aˆ tzuhˬ aˉ ve k'o, maw te leh maw kuiˬ leh maw kawˇ maw tzuhˬ aˉ ve, shaˍ pehˍ ve k'oˆ ve awˬ puiˉ leh, yaꞈ nyi hk'aˆ uˉ awˬ piˉ htawˆ teuˆ te leh hk'aˆ miˬ awˬ kaꞈ puiˉ leh bvuhˬ g'a ve hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ, hk'aˆ miˬ awˬ piˉ htawˆ teuˆ te hk'aˆ uˉ awˬ bvuhˬ g'a ve te leh awˬ, te ve aꞈ yehˇ taˍ ve k'o, naˬ beuˬ 129 ceuˬ ve uˉ aꞈ kaꞈ, a naˬ, naˬ ve gawˬ ve a naˬ, yaꞈ shaiˉ hpa shaˉ awˬ g'uˬ k'awˇ caw k'awˇ hawˬ uˉ aꞈ tsuhˇ k'awˇ toˆ k'awˇ ca awˬ hk'aw hk'a hpehꞈ hpehꞈ la ve kaꞈ, nawˬ kaꞈ nawˬ co-e htaˇ k'o, awˬ kaꞈ awˬ kiˇ, yaꞈ nyi miˬ ma hkui chaˇ maˬ chaˇ g'a hkiꞈ leh, meh yeˇ k'oˆ ve tehˬ yeˇ haˍ veuꞈ leh, yaꞈ sheh ngaˇ ngaˬ a dawˇ lonˉ caˬ keh meuˇ k'oˆ hk'e, poˬ tcuhˆ aꞈ vaˇ tcuhˆ tcuhˆ ve vaˇ tcuhˆ aꞈ poˬ tcuhˆ tcuhˆ laˇ htaˇ geh k'o, awˬ hiꞈ awˬ kawˇ peuˬ ve meuˬ beuˆ haˉ naˆ meuˇ hawˆ daꞈ ve awˬ hiꞈ awˬ kawˇ peuˬ awˬ leh meuˇ, yaˇ miˇ ma hkui naw naꞈ naw meuˇ naˬ yawehˬ shehˍ leh, tehˬ yeˇ haˍ veuꞈ leh, aˉ htaw na naw k'awꞈ suhˍ tsuhˇ law taˆ leh awˬ paˍ ca ve awˬ co-e nehˉ teˇ co-e haꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ co-e haꞈ htaˇ geh k'o, yaꞈ nyi a naˬ 129 ceuˬ mvuhˇ paˍ kaˉ hoˆ nawˬ hui ma, laꞈ mehˍ shaˍ laꞈ laꞈ sha shaˍ chi teˇ ceuˬ mvuhˇ paˍ kaˉ hoˆ k'aw kaˉ hoˆ ve, a naˬ mvuhˇ 99 hawˉ hkanˇ nuˬ ma k'awˇ ca hawˉ teh aˉ ve, nuˬ ma k'awˇ cha ve chi k'oˆ ve awˬ to hawˇ leh yaꞈ nyi awˬ paˍ awˬ miˇ aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hpu ca maˇ puiˉ k'o awˬ miˇ aꞈ awˬ to hawˇ e leh aˉ hk'aw k'awꞈ pehˬ caˇ la ve, awˬ paˍ nyi hawˇ e leh aˉ hk'aw awˬ miˇ aꞈ geh k'awꞈ chehˇ caˇ la ve, a naˬ yaꞈ shaˉ hpaˇ yaˇ 120 ceuˬ mvuhˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chi, awˬ hiꞈ awˬ kawˇ maˇ biˇ ve pa taw leh, awˬ hiꞈ awˬ hk'aˇ chi ve nehˉ teˇ maˬ cawˬ nyiˇ maˬ taˇ te k'oˆ ve, nyiˇ maˬ cawˬ shehˆ maˬ taˇ te k'ai k'oˆ ve pa taw leh chi, awˬ hiꞈ awˬ kawˇ ve a dawˇ hiꞈ cehˬ kawˇ cehˬ hawˉ hiꞈ yaꞈ kawˇ yaꞈ ve k'oˆ k'o, a dawˇ ve awˬ liˇ, nuˇ yaꞈ cuˬ yaweh ngeu yaweh shehˉ tsuhꞈ tuˬ tsuhꞈ shehˉ k'o, neh hpu loꞈ hkaˉ teˇ shiˍ uˉ hkaˉ k'o, uˉ lawꞈ k'awꞈ yaꞈ leh, miˬ ma chi hk'oˆ uˉ aꞈ te toˇ va toˇ ve awˬ paˍ ca leh yaꞈ nyi hiꞈ yaꞈ e k'o teˇ hkaˉ k'oˆ ve, yaˇ hpu loꞈ haˍ tawˍ k'awꞈ pfuhˇ leh yaꞈ nyi nyi haˍ tawˍ pfuhˇ leh yaꞈ nyi miˬ ma chi hk'oˆ uˉ aꞈ yaˇ hpu hpiˆ ve haˍ tawˍ, oˇ hk'e te maˇ gu k'o, naˆ tsuhˇ k'awˇ ha, k'awˇ ha k'awˇ htaiꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaˇ yehˬ te tehˬ ve kaꞈ, naˬ kehˬ naˬ caˉ ca maˇ g'a mehˍ. Ka shawˉ ka nu ce le taˇ laˇ haꞈ. A pa shaˉ caˆ teˇ caˉ k'awꞈ te leh jawˇmawˇ awˬ ha k'awꞈ caˉ leh, k'awꞈ maˍ leh ka shawˉ ka nu jawˇmawˇ k'awꞈ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ ka shawˉ ka nu ce le taˇ laˇ. Hk'aˬ hk'aw chi hk'aw hk'aˬ te chi te chehˇ ve haꞈ k'awꞈ cehˇ leh k'awꞈ maˍ leh bon chi teˇ shiˍ cehˇ teh aˉ laˇ ve, cehˇ teh aˉ awˬ hk'aw chi teˇ hkui nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpanˍ teh laˇ ve, naˆ tsuhˇ naˆ yaˇ yehˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve bawˆ laˬ te laˬ ve pa taw, a naˬ chi ceuˬ chi meh uˉ aꞈ kaꞈ k'awꞈ keuˆ la ve awˬ pa taw, k'awꞈ yehˇ ve pa taw hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ leh, naˬ ve loˆ kaoˇ hpehꞈ ve k'o, maˆ le hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi hk'aw da shuˉ ve ceˇ, kaˍ hpawˆ hpehꞈ ve ceˇ, a naˬ te chi beuꞈ hpehꞈ la ve chi a, chaw yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te tawˆ la ve pa taw leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ k'awꞈ bawˆ leh k'awꞈ te a ve chi ve haꞈ k'awꞈ keuˆ la ve aꞈ, teˇ nyi le le teˇ haˉ le le kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, miˬ hkuiˇ vaˇ hkuiˇ ceˬ taˍ ve a ma miˬ kawˍ leh, miˬ hkuiˇ chi ve, a shu teˇ nyi hk'e maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ liꞈ nehˉ te cuˇ yaꞈ htaꞈ hk'eun chaˇ maˍ chaˇ g'a hkiꞈ leh, yaˇ miˇ ma haˍ k'aˉ pehˍ vuiˬ teˇ cuˇ yaꞈ htaˇ k'o, yaꞈ nyi nuˬ ma k'awˇ ca ve k'oˆ ve a, mvuhˇ a shu yawˇ ve awˬ liˇ, yawˇ ve awˬ hiꞈ awˬ kawˇ te tuˬ ve yaꞈ kaꞈ, suhˆ cehˬ kaꞈ naꞈ uˉ te ve, iˉ kaˆ kaꞈ naꞈ uˉ te k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw heh te caˇ laˬ ve kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ heh htu peu-eˬ leh, heh tzuhˇ htaˇ kaꞈ aˉ poꞈ k'oˍ maˇ te k'o mvuhˇ cha haw hk'e le. Shu hk'awꞈ nawˉ te leh ve k'o heh yuˬ hk'awꞈ ve, hkawˇ taˇ te tuˬ ve nehˉ Laˇ huˍ yaˇ ceuˬ caꞈ suhˆ tawˆ hawˆ tawˆ ve kaꞈ, paˍ maiˍ moˍ k'o hpeh tuˬ ve, yehˬ te chehˇ ve k'a hk'eu te chehˇ ve yehˬ te yehˬ hkuiˉ daw ca ve kaꞈ shu hpeh tuˬ ve, hk'e k'o suhˆ vaˇ hawˇ vaˇ naꞈ uˉ te la law k'oˆ ve kaꞈ liꞈ nehˉ te cuˇ yaꞈ chi teˇ ceuˬ teˇ paˉ caˉ htaꞈ caˉ hk'e te caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ la ve chi kaꞈ, a shehˍ htaˇ chaw puiˇ vaˇ puiˇ g'aꞈ caˉ daꞈ la ve awˬ kuˬ co-e chi teˇ co hk'e hpehꞈ ve, oˇ teˇ co hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve a. Chi htaꞈ maˇ tawˇ yehˇ yuˬ ve k'o, awˬ loꞈ awˬ laˉ nehˉ te cuˇ yaꞈ ve, shaˍ nuˬ shaˍ kaˉ nehˉ te cuˇ yaꞈ ve hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ hk'aˬ te chi te meuˇ ma maˇ k'oˆ, meuˇ htaiˇ maˇ k'oˆ, meh naˍ hkuˇ meh naˍ hkawˇ k'awꞈ kaꞈ ve hk'aˬ te chi te, ka shawˉ ka nuˇ ceˇ le taˇ laˇ a caˍ la shawˍ to bon shehˉ lonˉ paw meuˇ cawˬ faˍ cawˬ g'awˬ, awˬ loꞈ awˬ laˉ a chehˇ teˇ g'uiˬ g'awˬ hk'aw kuˉ hk'aw cehˇ ve, hkuˉ hk'aw liꞈ g'awˬ hk'aw tcuhˉ a ve, hpuiˇ hkawˇ vaꞈ hkawˇ hpehꞈ e pa taw leh awˬ loꞈ awˬ laˉ cuˇ yaꞈ yaꞈ hk'e naˬ beuˬ teˇ a nyiˇ chi k'awˇ ceuˬ ve kaꞈ, teˇ ceuˬ le biˇ la maˇ la ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hiꞈ awˬ kawˇ maˍ teh aˉ ve teˇ ceuˬ le le, shaˍ hkaˉ ngaˇ hkaˉ maˇ biˇ ve pa taw, awˬ hkaˉ huiˍ hkaˉ pehˬ tiꞈ taˆ shehˉ maˇ biˇ ve pa taw, suh tu tsuhˇ shehˉ maˇ biˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le k'oˆ g'a ve awˬ ceuˬ, te g'a ve awˬ ceuˬ nehˉ hui maˍ teh aˉ ve haꞈ. Chaw mawˇ teˇ paˉ suh k'o a ciˉ tawˆ baˬ, nyiˇ paˉ suh k'o a ciˉ leuˬ k'ai k'o, maˇ te kaꞈ hpehꞈ a hehˉ dawˇ k'o hk'e te te k'ai k'o, chi teˇ co-e k'o, tehꞈ meh hiˉ meh k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ naˬ hkehˍ g'a shawˆ hk'oˆ daꞈ leh yaꞈ miˉ g'a k'awꞈ tsuhꞈ k'oˆ ve awˬ caꞈ awˬ co-e chi beuꞈ a. Iˉ shiˍ chi tawˆ la ve k'oˆ ve, caˇ vuˇ dawˬ vuˇ e laˇ k'o, a pa kaꞈ maˇ shiˍ, a yaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Hpu shi ca maˇ puiˉ leh yaꞈ nyi miˇ yaˇ heuˆ gaˇ ve hpu shi ca maˇ puiˉ leh, yaˇ miˇ ceh maˆ leh awˬ pa awˬ e yaꞈ k'o kanˉ maˇ te leh hpu dawˆ ca leh dawˆ caˇ ve chi a. Nehˉ hui ve chaw ceuˬ bon moˍ k'oˆ ve, nehˉ ve a pa ve jawˇmawˇ a sheh teˇ keu paˍ laˬ hawˉ hpu, hawˉ shehˉ bon piˍ tawˍ cuꞈ leh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ a ma shiˉ cehˬ ti leh shiˉ miꞈ bvuhˬ aˉ ve, a pa bon cehˬ ti leh bon miꞈ bvuhˬ aˉ ve hk'e le. Hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ hk'aˬ te chi kaˇ kaˇ k'o, kaˇ kaˇ k'o hpe la ve caˉ caˉ k'o zuhˬ la leh hkawˍ piˇ teˇ caˆ hpehꞈ hk'e le. Caˉ daꞈ leh hk'aˬ te chi te kaˇ shawˉ kaˇ nuˇ, meuˇ htaiˇ meuˇ ma kaꞈ shaˆ bon moˍ k'awꞈ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ g'aˇ teˇ taw suhˍ teˇ taw caˉ leh teˇ g'aˇ nyiˇ taw suhˍ nyiˇ taw caˉ leh a, chaw hkawˇ vaˇ hkawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ maˬ ngaˬ hui choˬ meh ciˉ cawˬ faˍ uiˍ kehˬ ehˉ nuˆ hk'aˆ hk'aw ngaˬ hui ve jawˇmawˇ lonˉ ve awˬ maˉ paˍ cawˬ keh meuˇ leh, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ lonˉ ve awˬ hawehˬ to bon shehˉ chi ve yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ yaꞈ nyi awˬ shiˍ leh puiˉ leh ngaˇ leh awˬ te keu ve kaꞈ maˇ heˆ. A viˉ a nyi ce le taˇ laˇ a ca la shawˍ to bon shehˉ lonˉ paw meuˇ cawˬ faˍ cawˬ g'awˬ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hk'aˬ hk'aw chi hk'aw hk'aˬ te chi ti meuˇ htaiˇ meuˇ ma kaꞈ shaˆ yawˆ yan ve lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh shiˍ ca hk'e ceh jeˬ aˉ laˇ ve